الله أكبر. السلام عليكم. Salam alaikum, si Youssef. نادية كي دايرة؟ صحة لاباس؟ Va, vous allez bien? صافا الحمد لله، بارك الله فيك. مبروك Alhamdulillah. عليكم العيد الافونس. مبروك كذلك بالصحة والعافية إن شاء الله. الله يعطيك الصحة باش ما تمنيتو ان شاء الله. الوغ، شكرا لك. شحال دابا بينا من بيرسون؟ جو بونس مزال ينقل عليها كون ديزان. On va attendre واحد 5 à 10 minutes avant de commencer. Donc ça va بدي شنو qu'est-ce que vous avez pu réaliser في هاد رمضان grâce à l'IA؟ Beaucoup de choses. شنو هي لو زعما le principal accomplissement؟ C'est-à-dire la création d'une vidéo, Mhm. comme vous dites. Donc, et en parallèle, de créer un chatbot personnel. Très très bien. شنو سي ان GPT ولا سي ان شات بوت حطيتيه في شي سيت ويب ولا شي حاجه؟ Là, la GPT. مزيان مزيان. Oui. Vous avez vu ça avec Fatem Zahra الاثنين ياك سي صا؟ Oui. Fatem Zahra et... Bon, là, en vérité, on a vu presque les 3 séances. 3 séances مع Fatem Zahra نيت؟ Oui, Fatem Zahra et Madame Zahra. Ah très bien. Parfait. Oui. مزيان مزيان. شي ça évolue Oui. vite هادشي. زعما il y a quelques mois il y avait les plugins هما ترomplaçaو بلي جي بي تيز. دونك Oui. الواحد خصو يبقى متبع. ولكن احسن Oui, طريقه ديال effectivement. احسن طريقه الصراحه هي في لا كوميونيتي يعني. المهم Tout à fait. par la suite راه on est en train de réfléchir ان شاء الله نخدموا على نديروا واحد لا ليست ديال لي تشالنج chaque mois comme ça les membres كيلقاو فاش يتلاهاو وفاش يتعلموا باسكو حنا براسنا راه on peut pas suivre tout ce qui se passe. Par contre si on y va ensemble en groupe راه زعما Tout à fait. طلع ce qu'on peut apprendre les uns des autres. كاين vraiment des outils très Tout à très fait. intéressants وماشي forcément le temps تيكون عند الواحد باش يتعمق في كل اوتي. دونك ان شاء الله خصنا نلقاو شي وسيله باش chacun trouve sa voie ou finalement ça permettra de partager les connaissances بيناتنا. Inch'Allah. Juste, bon, je me lance un défi personnel. Lequel? Je veux faire un GPT en arabe. اه مزيان. شنو غادي يدير هاد الجي بي تي هذا؟ En toute sincérité, je réfléchis à ce qu'il, le côté, c'est-à-dire je veux prendre le Coran, Ah très bien, parfait, excellent. le Coran C'est un vrai besoin. oui, C'est un vrai besoin. et حنا كنا باغي نديرو في الاول، كنا باغي نديرو واحد اسلام جي بي تي يكون كوميونيتير، يكون اون مود اوبن سورس. لو سوجي ديال الدين سي ان سوجي تري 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 سنسيبل. justement, Donc l'idée c'est vraiment avant moi tu peux bien sûr travailler sur ton GPT ou هادشي, mais je pense que le projet était tellement زوين يكون فيه بزاف ديال les personnes intéressées au la communauté. Ce qui serait intéressant c'est de travailler ensemble. C'est نحاولوا نفكروا في واحد la solution. Bien sûr داكشي خصو يكون انكريمونطال, يعني صعيب نديرو واحد جي بي تي يعني يقدر يكوفري كاع لي تيماتيك ديال الدين. يعني فكرنا في هذا السوجي شحال هذه انا والسي محسن كنا باغيين نبداو هذا الاسلام جي بي تي, اسلام ال ال ام. الفكره شنو هي؟ الفكره هي فريمون il faut décomposer le problème, c'est un problème assez complexe. Donc il faut le décomposer en plusieurs petites parties, small chunks, où يكون واحد un comité scientifique pour valider, pour tester. فريمون حيت كاين ان انتيري كبير ديال ان تيل اوتي, يعني يمكن غير او موان تفهم المهم لي برينسيپ ديال الدين هذا. حيت بعض المرات فاش كتبغي تقلب في جوجل ما كتلقاش فورسيمون داكشي كتقلب عليه. دونك ان جي بي تي فريمون كي بيان اونتريني راه سي ان تري بون سوليوشن بور لا كوميونيتي. ايوا مزيان ناديه, كنشجعوك من هذا المنبر. surtout je me base sur, c'est-à-dire bon, ce que j'ai dans la tête, c'est-à-dire que je suis en train
d'écrire, c'est que, c'est-à-dire, il soit basé sur le Coran, c'est-à-dire les explications, tout se base à partir du Coran. Oui, Donc, ma première, elle a une étape du Coran. bien sûr, bien sûr. Ouais, Avec le jeu de mots du Coran, c'est un autre monde. ce que je te recommande, Nadia, في البداية. D'ailleurs, ça sera utile pour toute la communauté. Peut-être un benchmark. نشوفوا شنو هما les GPTs اللي كاينين qui adressent هاد la thématique هادي. ونشوفوا ديك الساعات شنو هما les inconvénients ديالهم. باش حنا نركزوا على les inconvénients. نشوفوا شي حاجة qui est mieux que ce qu'il existe déjà. Sinon, à titre personnel, bien sûr, زعما, tu peux évidemment زعما, jouer avec ça. غير هو c'est un projet tellement fait le besoin كبير. Ce serait bien qu'on le travaille en communauté, Inch'Allah. C'est bien, c'est bien. مزيان برافو عليك زعما سي تري بون انيشياتيف. ايوا لي زوتر نتسناو تعمر شويه لا سال توصل شي 40 personnes avant de commencer. À part Nadia, qu'est-ce qui travaille sur un projet actuellement fait l'IA. Donc petit ça merci pour le partage, c'est un premier. سبحان الله العظيم شي communauté داك الشيء رقطق. Il suffit juste de demander شي حاجه كتلقاها واجده. Donc petit Sam justement, petit Sam tu travailles sur un projet actuellement à base d'IA. La vérité, non. J'ai pris une longue pause sympa. Une langue Je pause te dirai sympa. dans quelques... Oui. شنو هي sympa هذيك ماشي acronyme. Non, non. Une vraie pause. مزيان Une مزيان. vraie pause. Une pause qui s'impose. La pause du guerrier, tu connais? Ah, il le faut pour se ressourcer là, il le faut. Personnellement, j'ai profité de la dernière période pour prendre une pause dès le 2 mois. Donc ça m'a permis de un an, je trouve ce qui va pas, et d'essayer d'upgrader un petit peu certaines compétences qui sont intéressantes. Moi, entre parenthèses, j'aime bien partager certaines choses que je suis en train de faire. Qu'il y a le software pour Windows, سميتو UiPath. Donc vraiment, c'est toute une carrière. زعما الواحد إلا manipule avec l'outil, ça permet de concevoir des robots à base d'automatisation de process ou كامل. بعد المرات tu peux screener même ton écran وهذاك l'outil كيبقى ياناليزي شنو علاش كتوريك comme bouton المسائل. Et il est en mesure de reproduire la même chose de manière automatisée. D'ailleurs, entre autres. Mais vraiment, avec UiPath, c'est واحد البحر. Je suis en train de le découvrir. Il n'y a même pas un mois, j'ai commencé à l'explorer. J'ai pas encore le temps, Lyoma, de m'approfondir assez. Je trouve aussi que si on travaille sur un logiciel, à la communauté, me donne une petite formation, غير البيابة, ou la communauté, نخليوها هي تزيد بهذا le savoir collectif. Et le UiPath, كنقولها, c'est vraiment comment dirais-je, un logiciel d'avenir, on va dire. Un logiciel d'avenir. Ça dépasse un petit peu ce que fait Zapier dès que tu connectes les APIs بيناتهم. fait القضيه ديال les API qui te connectent. ولكن très très intéressant. هذا c'est un sujet qui m'intéresse. وهذا باش كاين واحد la chaîne YouTube. Donc pour les personnes اللي باغيين يتعمقوا مزيان vraiment في des use case entreprise très très sympa. كاين واحد جيسون اي اي قلبوا عليه في يوتيوب انا لقيت لكم في الشات جيسون اي اي كيدير des choses super intéressantes. Et le besoin في الاي اي il est grandissant بزاف les entreprises يعني في le monde بصفه عامه ماشي غير في المغرب واللي شدينا كاع الموين اوريون encore plus surtout السعوديه يعني الشركات كاملين دابا ils dédient واحد لو بودجي واحد ils allouent un minimum absolu pour avec la culture d'y investir le moins pour rentabiliser le plus à travers l'AI. يعني les tâches routinières ils remplacent ça. Donc vraiment مزيان الواحد عندنا كاملين nos carrières mais en même temps on se prépare les changements à venir. De toute façon ce qu'on fait حنا في AI Crafter c'est une introduction de l'univers de l'AI mais vraiment راه كاين il y a de quoi approfondir et surtout هادشي ديال RPA Robotic Process Automation بحال داكشي قلت لكم ديال ايباد سي تري انتريسون. الوغ اوني كومبيان دابا 36 سي بون بحال لاج ديالي سي ainsi donc en fait je pense qu'on va commencer. Ok. Alors moi j'ai vu Bonsoir, bonsoir tout le monde. bonsoir Samia ça va صحة لاباس Alhamdulillah, barakallah fik, et vous allez bien? alhamdoulilah barakallahu fik. Donc là j'avais fait واحد le petit sondage sur le groupe WhatsApp la semaine dernière على قبل le sujet ديال اليوم. Donc j'ai vu que la plupart des membres d'Iona, ils sont intéressés par rédiger leur propre livre. Donc أنا اليوم ندير معكم إن شاء الله واحد le retour d'expérience sur le processus
اللي خدمنا به هذا العام باش نخرجوا في اي اي كرافترز. خرجنا شحال من ليف، خرجنا توب 100 اي اي تولز، خرجنا ماركتينغ توربو تشارجر، خرجنا اي اي اوغمانتد بزنس ليدرز بالعربيه. و dernièrement on خدام راسي على un livre personnel où avec AI Crafters on est en train de crafter une application mobile qui permet les potentiels زعما les personnes اللي باغيين يخرجوا كتباتهم يديروه plus rapidement. La chaîne de valeur زعما من 0 to 1 حنا خدام مركزين من 0 to 1 يعني un brouillon ديال un livre final. هاد l'application elle permet de le faire. وهادشي كامل منين كيجي؟ ما كيجيش من AI بقدر ما كيجي من لو بروسيس. يعني في الاول يعني parmi les choses qui sont intéressantes اليوم في le développement ديال les produits هو كتشد une problématique très particulière صغيره كتركز عليها مزيان d'un point de vue logique d'un point de vue process ومن بعد كتخلي الاي اي كيسرع هذاك لو سيكل دو ديفلوبمون ديال لو برودوي. دايوغ هذا هو لو برينسيپ ديال ديك لابليكاسيون اللي قررنا نسميوها زيرو تو بوك. الوغ دونك جو بونس اون بو كومونسي مانتنون. بروميير ليفر اللي بدينا به هذا العام لو بروميير. Bonsoir. وي السلام عليكم. Salam alaikum, Youssef, c'est Yassine Khadiri. Yassine. وي ياسين صافا بخير Ça va, Labas Alik, tu vas bien? الحمد لله بارك الله فيك. Excusez-moi, je te coupe là pendant ton intro. Si tu permets, 30 secondes, pas plus. Vas-y, Non, vas-y. c'est juste parce que bon, tu as fait ton sondage. Bon, finalement, on a opté pour le e-book, etc. S'il te plaît, vers la fin, on va dire, de la session, est-ce que tu peux nous dire un mot sur Zapier Automation Tools, grosso modo, quoi. Parce que personnellement, j'aimerais bien donc approfondir mes connaissances donc là-dessus. الوغ نبداو دابا النيت نطولوا Donc, نقصروا. voilà. الوغ شوف ديجا انت عندك اكسي لا بلاتفورم اي ليرنينغ او با؟ Oui, راه كاينين فورماسيون دابروفونديسمون على زابير d'accord. شفتيها ولا مازال؟ Ok. Si, oui, j'ai vu le brochure, oui. لا واش C'est toi qui es censé l'animer, je pense, non? elle est déjà animée راه ديجا مصيبه راه سي دي كور بري Ah, انregistrés. d'accord. دونك Ah, d'accord. Ok. انا rapidement au sujet de Zapier donc pour ne pas زعما trop parler حيت كاين ديجا ان اكزيستون. دونك كاين هاد لا فورماسيون هادي دونك كنشرح لنا لي برينسيپ ديال Zapier كومون سا مارش لا ديفيرونس ما بين لي ويب هوك وما بين البولين في تو سكي جيستيون دو كلي اي بي اي. كاين اوسي دي زيكزامبل كونكري دونك دي ترافو ديريجي بحال هذا لوتوماتيزاسيون ديال لونفوا دي بي في ديال لي ريونيون غراس ا Zapier Ouais. جوجل ميت. كاين l'automatisation des reporting commerciaux donc كنشدو un Trello board. نورمالمون الا شديت هاد Trello board بحال قلتي الا كان عندي واحد لو ستاتيو ديال لي ليد يعني من Oui. كولد ليد حتى الهوت ليد حتى الكليون. Mhm. كون جو ديبلاس واحد لا كارت من اون كولون ا اون اوتر تنكون داير واحد الواتشر على كل كولون. دونك هو كيعقل على هاد لانفورماسيون بان هاد لا كارت الا ايتي ديبلاسي هنايا سي كوم اون سورت دو لوغ ياك. دونك هذاك لو لوغ غراس ا زابير بعدا كاين بعدا تريلو بعدا عنده واحد بحال اللي قلتي الجيستيونير ديال لو لوغ ديال زابير لو لوغ. دونك اي حاجه كتوقع كينوطيها. دونك زابير كطلب منه جوستومون ان تريلو كطلب منه سيرفي جوستومون هاد العمليه بور شاك كولون. Donc une fois déplacé, c'est une information هذه كتنوطا في un fichier point texte. Ça on lui dit Zapier, on lui dit OK. Donc à chaque fois que تحركت une carte من بلاصه لبلاصه كنوطيو في un fichier texte. وفي لا فان ديال النهار كنعرف بان هاد الكليان سميتو ياسين قادري باغ اكزومبل اللي مكلف به هاد لو كوميرسيال يعني ديبلاسي من كولد ليد لان ليد انتريسي باغ اكزومبل في الساعه الفلانيه بواحد لو بودجي د 5000 درهم باغ اكزومبل ياك. دونك هادشي كامل كيتنوطا في ان فيشي تكست وفي لا فان كنطلبوا من زابير فيه واحد القضيه ديال لا جيستيون ديال لو طون. كتقول لي شاك الصوار مع 9 د الليل غتمشي داك الفيشي تكست تشدو ليا طبق عليه واحد لو برومبت بشات جي بي تي وداك لو تكست اللي غادي يخرج زابير كطلب منه يصيفطو الجيميل وجيميل يصيفطو ديك الساعات لي بيرسون كونسيرني البورد باغ اكزومبل. دونك هذا سي ان يوز كيس ديال زابير باغ اكزومبل داكور. دونك كاين عاوتاني دوطخ يوز كيس تري انتريسون فرانشمون زعما فرانشمون هاد لي يوز كيس انا بعدا بيرسونيلمون كنت كنديرهم انا راسي باش نتعلم اكثر. Tu vois genre je me disais waouh ça pourrait être très très sympa de faire ceci, ça pourrait être très sympa de faire cela et du coup ça montre من problème solving من البروبليم اللي كاين والopportunité la mise en place de la solution ou bien sûr techniquement parlant راه كنشرحوا كاع لي زيتاب. Donc انا je te recommande fortement et les personnes intéressées بزابير بداو بهاد لا فورماسيون راه elle est très complète.
Ok, ça marche. Je te remercie. Voilà. Avec plaisir. Donc déjà, il y a 40 vidéos, 45 vidéos. Donc, Mhm, quel khair ou barak. ça marche. Ok, Merci Youssef, oui. merci Youssef. Merci beaucoup pour l'information parce que moi aussi je cherche une formation Zapier. Alors on peut la trouver dans les... C'est pas كاينه dans les ديجا Ramadans, ça? لا ماشي في رمضانيه كاينه ديجا في aircrafters.com. دابا je pense qu'il y a pas mal d'entre vous qui sont inscrits في le e-learning. Donc كاين واحد لو بروغرام صايبنا شحال هادي في لو موا دوت هو هذا. Il y a pour les managers. هاد لا باج ويب هادي. Je vais voir avec Mourad, Inch'Allah, qu'on vous fasse une réduction de 50% ولا شي حاجه pour الناس اللي مقيدينش. Donc on a fait Est-ce que c'est une... Veuillez-vous partager votre écran, s'il vous plaît? ah oui, encore une fois. ديما كنسى. سمحوا لي. Ok, une seconde. Je partage l'écran. C'est bon. Ça fait. Vous voyez mon écran? Ah oui? Donc, هاد la formation هادي شنو فيها؟ فيها 4 modules. Bonsoir, si Youssef, je crois l'enregistrement n'est pas activé, non? لا لا ماشي مشكل عندي كامتازيا. D'accord. درت كامتازيا باش نسجل l'écran comme ça vous pouvez profiter Inch'Allah de la rediffusion. حيت on a atteint le maximum de stockage cloud في Zoom. داكشي علاش كان اليوم هاد المشكل. دونك هاد لا فورماسيون هادي entre autres فيها manipuler Excel avec plus d'expertise grâce à ChatGPT. Donc pour les personnes qui veulent upskiller بصفة عامة peu importe l'outil. Ça c'est un exemple حالة Excel. Et la même méthode de travail نقدروا نخدموا بها في Power BI, نقدروا نخدموا بها في PowerPoint, في Visual Basic for Access. L'essentiel c'est une formation comment upskiller un outil. On a l'exemple de Excel. Vous pouvez passer de niveau débutant au niveau avancé grâce au prompt engineering. La formation de fait Zapier, 45 vidéos. La formation de l'entrepreneuriat اللي كنا شفنا في Ramadania mais en mode préenregistré. Formation de Mourad de prompt engineering le LLM ou les fondamentaux de l'IA avec Mohsen Zouher. Donc il y a le produit de base de la formation e-learning اللي تلقاو فيها entre autres Zapier. Zapier انا comme je vous ai dit fait بزاف ديال use case. هما هادو. Je vous envoie le chat, le lien. 45 vidéos عندكم هنايا. Donc je vais vous envoyer deux liens. Je vous envoie le lien de l'inscription sur le e-learning et le lien de Zapier pour les personnes qui veulent en savoir plus sur ce qu'on a fait sur Zapier. Donnez-moi juste un instant. Alors, participants. Fais-nous le chat. Je pense le texte, voilà, c'est ça. Voilà, ça Monsieur Youssef, Oui. s'il vous plaît, عندكم شي projet sur la blockchain? عندنا un partenaire في la blockchain Elbank. Elbank Lab. C'est Bachir Smari. Si زعما vous êtes intéressé بشي حاجة en particulier, on peut vous mettre en contact معاه زعما. Non, pour une prise de connaissance, vous savez, est-ce qu'il y a... On peut faire شي حاجة dans ce sens. هو دابا مع بشير on est en train de parler Inch'Allah نديرو شي partenariat على اساس البلوكتشين en l'occurrence البلوكتشين زائد الاي اي. On peut faire شي webinaire pour commencer déjà. On en a déjà parlé مع بشير. Mais voilà, donc هذا c'est à travers بشير. حنا le corps de métier هو les Gen AI si vous voulez. Alors j'envoie le deuxième lien pour l'inscription e-learning. OK. Donc c'est bon les amis, on commence. Oui. OK. Ouais, s'il vous plaît. Ça fait très bien. Donc, alors, Lyoma, ça sera principalement un retour d'expérience autant que voilà, professionnel. Elle a plusieurs livres, plusieurs ouvrages. Je nomme les étapes, je nomme les techniques, je nomme les différents outils. Ou peut-être une simulation de comment est-ce que je procède en live. Comme ça, vous avez une idée. Mais d'abord, il faut savoir. La première des choses, il y a la motivation. Là, j'en sais un livre. كل واحد عنده des motivations خاصين به. Mais نقدر نقول لكم زعما نتوما en tant que professionnel, ce que vous avez le plus à gagner à travers un livre, هي l'autorité تاعكم le branding ديالكم personnel في un sujet donné. Donc اليوم بحال اللي قلتي انا شخصيا بنت لي لا فالور اجوتي الكبيره ديال جين اي اي في البيرسونال براندين. الا شديت اون اكسبيرتيز ديالي بحال دابا البلوك تشين
نقدر نشد واحد 5 اها مومنت في حياتي في l'expertise ديال البلوك تشين. دوك اها مومنتس يوليو دي لوسون دو في كوم اكسبير بلوك تشين. وشاك لوسون دو في كنقدر نعاود ليستوار ديالها ستوري تيلينغ. دونك هذه سي اون ميثود تري انتريسونت بور سورتير ان ليفر اللي فيه de la valeur ajoutée ou fait du storytelling pour le branding personnel. Donc ça c'est un exercice très intéressant pour nous tous. D'ailleurs moi je suis en train de le faire aujourd'hui à ma propre échelle, à mon propre niveau, et j'accompagne quelques directeurs تاعهما ou quelques experts تاعهما يخرجوا كتب ديالهم à travers de la méthode اللي نشوفوا اليوم. Donc première des choses, le commencement كان عندنا هو اول كتاب صيبته انا ومراد العام اللي فات هو التوب 100 اي اي تولز. الوغ هذا الكتاب هذا سي ان ليفر دو تيب كوراسيون دو كونتوني. يعني كان ديجا لو كونتوني واجد في انترنت. يعني هما اللي اسافوار في هذا ليكزومبل هما لي سون لوجيسيال اللي غادي نتحدثوا عليهم في هذا الكتاب زعما. دونك شنو كنا درنا في الاول؟ اون ديكومبوزي قلنا لي لوجيسيال ديال الاي اي كاين بليزيور تيب. دونك كاين لي لوجيسيال ديال الكتابه، كاين ديال الديزاين، كاين ديال لي فيديو، كاين ديال البلاجيا، كاين ديال سكرابين. Bref, vous avez compris l'idée. Ou pour chaque logiciel, pour chaque catégorie, كنا كنشيرشيو شنو هما لي زوتي اللي كاينين في جوجل ولا à travers Perplexity ديك الساعات ولا peu importe. يعني l'essentiel on a fait le benchmark manuel, لقينا des sites web ولقينا carrément des librairies, يعني des ressources en ligne بحال واحد لو سيت زوين سميتو there is an AI for that. There is an AI for that. وهذا نصيفط لكم لو لين ديالو. هذا بحال قلتي اكبر اغريغاتور دوتي اي اي كاين في لو ويب. دونك الفكره هي كتلقاو واحد لا سورس دانفورماسيون بحال هذه. عطيني سيل فو بلي سكوند. Ok. Alors déjà je vais commencer par vous envoyer le lien. Ça peut être intéressant pour vous. Chat. Ok. Donc الفكرة شنو هي؟ الفكرة هي dans un premier temps faire la collecte manuelle ديال les outils, d'accord. بحال دابا غادي نكتشف ان outil سميتو copy.ai. وهذا لوتي هذا بغيت ندوي عليه في الكتاب ديالي. دابا باش نتبعوا لا لوجيك ديال مون انترفونسيون اليوم غادي ندوي على لي ديفيرونت كاتيجوري دو ليفر اللي خدمنا عليهم. اون فا ريماركي كو شاك كاتيجوري عندها واحد دو تمبليت، عندها واحد لا لوجيك خاصه بها. يعني حبذا الواحد قبل ما يبدا يكتب شي كتاب يفكر في لا لوجيك ديال الكتاب دو مانيير زعما الغوريثميك بلوز او موان، فهمتي؟ يعني كتقولوا اوكي الكتاب ديالي راه فيه بليزيور شابيتر، شاك شابيتر اللي هما لي كاتيجوري في الحاله هذه فيها دي زوتي. دابا لي زوتي كيفاش غادي نقدمهم؟ خصني نفكر في اون ستركتور اللي نقدم بها لي زوتي. يعني باغ اكزومبل ان اوتي عنده السميه ديالو، لو نون ديالو، عنده اون ديسكريبسيون بريف اش كيدير هذا اللوتي هذا، عنده بتاتر ان برايسينغ شحال كيتباع لوتي. المهم راكم عارفين هذاك لو توب 100 اي اي تولز اللي كنا صايبنا. انا نقلب عليه دابا النيت باش اناليزيوه، وغادي نقول لكم من بعد qu'est-ce qu'on peut faire d'intéressant à travers هاد لا ديمارش هادي. Alors top 100 AI tools كيما خصنا نعاود نتيليشارجيه. المهم ماشي مشكل، ها هو فيرسون فرونسيز ماشي مشكل. بون تيليشارجيش. اوكي انا جو في تيليشارجي. اوكي الوغ نمشي لشي باج بحال دابا شات جي بي تي. دونك هنا عندنا لو نون د لوتي، عندنا ليفالواسيون ديالنا حنايا هذيك سي با بالاي اي، لو لين ديال لو سيت ويب المهم هذيك راه باينه، البرايسينغ، ديسكريبسيون، الكا دوزاج. دونك اون فيت
Première des choses, حنايا انا ومراد كنا كنفكروا كل اوتي comment est-ce qu'on va le présenter. دونك اتفقنا على هذا لو فورما هذا ياك. دونك شنو درنا ديك الساعات مراد كنخدم مزيان على البرومبت انجينيرين وداك الشيء. قال لي يوسف شوف راه عندي واحد البرومبت مزيان غادي نطبقوه واللي غادي نبداو نجينيريو به دوك لي ديسكريبسيون. دونك انا شنو غادي نمشي شات جي بي تي نقول ليه جو سوي en train de travailler sur un e-book qui va recenser 100 outils AI dans plusieurs catégories. كنشرح ليه فوالا عندنا الفيديو ديزاين ريداكسيون scrapping développement etc. المهم ما علينا. Chaque outil sera présenté de la manière suivante. أول حاجة المهم nom de l'outil. ثاني حاجة bref description. ثالث حاجة pricing payant ou gratuit. Au cas où c'est payant, prière de mentionner le prix. من غير البرايسينغ غادي يبقى quelques cas d'usage. Je souhaite que ta description. شنو المشكل اللي كاين كتمشي اون لاندين بيج كيبان لك داكشي ترو ماركتينغ فهمتيني. اي اوتي غادي يقول لك انا هو احسن اوتي في العالم. دونك اول حاجه سي اون فو اتر neutre في لا curation de contenu. On va demander à ChatGPT d'être pragmatique. Ta description soit pragmatique, neutre et non influencée par le discours commercial de l'outil sur sa landing page. À partir de maintenant, je t'enverrai un copier-coller de chaque landing page et tu me donneras comme résultat les informations que je t'ai demandées. Commençons par cet outil. كندير شنو كندير تريبل كود ولا دوبل كود ولا شي حاجه بحال هكذاك باش ال ال ما تيكونش باش يعرف يميز ما بين البرومبت ديالو مي انستركسيون و لو تكست ديال لا لاندين بيج. كونترول سي كونترول في كدير هكذا. Bon, on va attendre un petit peu. Alors, nom de l'outil, GTMR plateforme, copy.ai. Bref description, la plateforme copy.ai est conçue pour automatiser les tâches et éliminer les redondances. Elle vise à optimiser les processus de vente de marketing en créant de contenu, en respectant un grand essai. Moi, Malena. Pricing payant, le prix n'est pas mentionné dans le texte fourni. Mais on peut ne pas demander le prix parce qu'un produit c'est payant gratuit. Moi, Malena. Quelques use cases qu'on sélectionne, ça fait automatiquement. Je peux aller même plus loin. Il rassemble des informations dans un fichier Excel. في فورما اكسل وانا شاك فوا كنخرج داك الفورما كندير كوبي كولي في ان فيشي اكسل وانا غادي وكنجمع لي زانفورماسيون مومون دوني اش غيبقى لي نقاد الديزاين صافي. الديزاين عطينا في الاول بروميير فيرسيون حاولنا نصايبوه حنايا سا نو بروني ان بتي بو دو طون. اون ا دوني سا ان فريلانسور اون ا ترافايي على هذا الكتاب فيغما. فيغما سي ان اوتي كي بيرمي de configurer de formater en fait une application mobile في اليو اكس يو اي ديالها. ولكن في ديك الحاله حنا استعملناها في الكتاب في هذا في توب 100 اي تولز. نقلب لكم على الفيشي اوريجينال. الوغ فيغما خصني نبدل لو كونت ديالي. المهم انا غادي نشوف هنا يوسف غلام اير كرافتر جو بونس في لو كونت هيلو مي ليسونسيال لا ديمارش في الكتاب الاول كانت هي هذه. D'accord, donc on a fait ça pour plusieurs outils. من بعد قدينا الطابل table of contents بلي بون باج المسائل. on a fait ça manuellement في الاول صافي. هاد لوتي استعملنا هاد الكتاب استعملنا كوم ايتون ان ليد ماغنيت. دونك كرينا اون باج هنايا اون باج ويب في لو سيت ويب ديال كرافترز. وراكم عارفين لو بروسيسوس كنطلبوا من الناس يخليو لي دوني بيرسونيل الايميل ديالهم نيميرو تليفون pour télécharger الكتاب. Et on a fait une campagne Facebook, Instagram où je mène une base de données des prospects, les quelques-uns منهم راه اليوم في la communauté, c'est des membres actifs. Donc ça c'est le premier template
Donc je vais faire une petite pause rapidement dès 2 minutes pour discuter معاكم على هاد la première manière de faire. Donc déjà, est-ce que c'est bien compris زعما le use case الاولاني؟ Oui. Oui. Ça vous inspire un petit peu نتوما vos métiers وداك الشيء؟ Oui. Oui, tout à fait. حتى نشدو ان اكزومبل باغ اكزومبل غادي نشد انايا جو سوي في الدومين ديال اون فا دير دومين ديال ميديكال. يلا انا طبيب بغيت نطلع كوميونيتي ديال الاطباء. شنو نقدر ندير؟ نقدر ايدونتيفي دي لوجيسيال تخدموا بهم الاطباء وكدير لهم هذا لو ميم اكزرسيس هذا. Et puis voilà, déjà qu'il y a une valeur ajoutée. J'ai commencé à créer un lien avec les médecins à travers le e-book gratuit, il fait de la valeur ajoutée. Nous avons différentes catégories en tant que médecin, des logiciels de gestion des clients, CRM, les khassim des logiciels de gestion d'activité, une sorte de Odoo pour les médecins, donc les ERP. Et on peut aller de fil en aiguille, 5 à 10 catégories. Chaque catégorie, quand on fait 2 livres, 3 logiciels, 4 logiciels, 5 logiciels, je mets une cinquantaine et déjà c'est de la valeur. Et ça c'est intéressant, mais chiffre le sens de l'ktaba تبيعو, mais كتاب كتجمع به une communauté, ça s'appelle un lead magnet. Donc si c'est bien compris, vous me dites juste OK et je passe au deuxième livre. C'est bon. Ok. Très bien. OK. Alors d'abord, je galère un petit peu avec Zoom. Voilà, نمشي هنايا. Alors deuxième livre اللي خدمنا عليه هو marketing turbocharger. نقلب هنايا livre ChatGPT marketing turbocharger. Alright, نقلب على داك هذا بايون ajouté au panier. OK. نقلب عليه في الدرايف ولا في نشوف الدرايف. قلب نيشان في هنايا توربو. هو فيرسون انجليز بروميير فيرسيون. اوكي نحلو الكتاب هذا. المهم entre parenthèses, je pense vous avoir déjà dit ça pour la première séance. Ce qui a été le plus coûteux في الكتاب هو التصويره هذه. On a fait ça تقريبا بواحد $500 تقريبا واحد $600. درنا une compétition في un site web سميتو 99 designs, donc ils jouent des designers et qui proposaient leurs meilleures créations par rapport à votre thématique. Ce qui est intéressant, c'est que si vous avez un projet important, vraiment les chances de réussite dialogue, surtout si c'est un livre ou là un logo ولا شي حاجه بحال هكذاك, هذاك لو سيت ويب سي انتريسون تانفيستيو فيه واحد المونطون صغير مي كتطلعوا بزاف ديال لي زوبسيون باش هذا. دونك هذا الكتاب هذا شنو هو لو تمبليت ديالو. هذا الكتاب كان سي اون سورت دو بارطاج ديكسبيريونس, سي اون بارطاج دو يوز كيس. دونك هنايا سيتي اون انتروداكسيون, دونك who this book is for, how to use this book, هادشي كامل. هنا بدينا بواحد البارتيه ديال المورا البرومبت انجينيرين. سيتي لا بروميير فوا انا شخصيا كنكتشف دي تكنيك دو برومبتين. ابري لا بارتي الاخرى اللي كنا اللي هو لو كور ديال لو ليفر هو لي يوز كيس. دونك اون طونك ماركتور شنو هما لي يوز كيس اللي نقدر ناكسيليرهم غراس اليا. انا في الاول ما كنتش عارف فورسيمون, ولكن جو مو ديزي انا براسي اون طونك ماركتور شنو هما لي شوز اللي كنحتاج نديرهم بصفه عامه. Donc rédiger un email, faire le fact-checking d'un rapport, générer des buyer persona, faire une analyse de marché, rédiger un email HTML ou CSS, ou أنا ماشي développeur, écrire un article de blog. Bref, الفكرة الأولى هي شنو هما لي use case. Donc هاد لو template ديال الكتوبة اللي فيه des use case pour un métier donné. وكنعاود عليهم كيفاش on a procédé pour chaque use case. دونك هنايا غادي نمشي باغ اكزومبل غادي نمشي هذا باير بيرسونا. شنو هذا سي كيل يوز كيس. فوالا باير بيرسونا. بور لي جون كي كونيس با باير بيرسونا شنو هي في الماركتينغ,
un buyer persona, c'est une modélisation d'un segment de marché. Comme ça, فاش كنبغيو نبيعوا un produit, كنعرفوا بان هاد الساروت par exemple, تحتاجوا un homme d'affaires ou plutôt une application de covoiturage pour être plus réaliste, qui a plusieurs personas différents. Qu'il y a une femme qui va chercher la sécurité, qui va chercher la confidentialité, qui va chercher certains critères. Il n'est pas forcément un homme d'affaires. L'homme d'affaires, il va chercher l'efficacité, il va chercher le gain de temps. Donc, en tant que marketeur, avec la femme, elle s'appelle Soumia, ou avec l'homme d'affaires, elle s'appelle Morad, par exemple. Et on va commencer à dessiner les caractéristiques d'Yelo. Morad, عنده 40 ans par exemple, c'est un homme d'affaires qui s'appelle بزاف, ديما تيكون في l'aéroport, souvent تيكون في l'aéroport, au moins une fois par semaine. Et du coup, فاش كنكونوا درنا لك الباير بيرسونا, كنقدروا نتحكموا اكثر في لي بيرسون بحال مراد. سنكونوا فريمون حددنا لو فري بوزوان ديالهم سبيسيفيك et on peut mieux adresser leur problématique. Donc هذا هو grosso modo شنو هي باير بيرسونا. وهنا في هذا ليكزامبل لاحظوا معايا دائما c'est le même principe. كندير شنو بغينا automatiser في la création de contenu, automatiser un use case. Donc on se demande la question, شنو هو un use case? Un use case c'est un titre, d'accord? C'est une image بحال هادي. هاد l'image elle a été d'ailleurs générée par Midjourney. راه باين داكشي التكست ماشي هو هذاك. Donc هذا. Un use case c'est défini par sa catégorie. فهذاك l'exemple اللي خدمنا به حنايا, ce sont des choix. Un niveau de difficulté. Et puis on a ajouté c'est quoi une buyer persona? C'est quoi le contexte de l'exemple? C'est une sorte de storytelling par exemple, pour embarquer le lecteur dans l'expérience. Pourquoi ce prompt est important? Les patterns qu'on a utilisés pour lier ça avec le précédent chapitre de l'Iktab. Qu'est-ce qu'on attend comme résultat? وعندك الساعات le procédé كامل ديال l'exercice اللي كنت درتو ولا كنا درنا انا ومراد مع شات جي بي تي. On a juste repris la conversation من un point A à un point B باش نخرجوا des buyer persona. Donc déjà, comme on remarque ici, première des choses, j'ai conçu un use case, des différentes rubriques, ou des différentes caractéristiques. Mais je vais vous dire, quand je charge GPT, quand le contexte d'hier, on va vous montrer. Charge GPT. Alright, donc nous sommes en train de rédiger un livre autour du marketing augmenté par l'IA. Dans ce livre, nous allons aborder plusieurs expériences auxquelles sont confrontés les marketeurs en général et on essaiera de les augmenter grâce à l'IA générative, en l'occurrence grâce à ChatGPT. Donc là, entre parenthèses, le prompt engineering est très important. Comme je dis, le contexte ou le Donc, chaque use case est composé des attributs suivants. C'est-à-dire, dans le livre, avant de montrer comment réussir chaque use case, on commencera déjà par remplir les attributs. Voici les attributs. Premier attribut, je n'ai pas. Alors, maintenant c'est la catégorie et le niveau. Donc, ça reste mazal ديالنا حنا نختاروا اللي كنا كنعرفوا les use case ديالنا. Donc, what is it? Ça c'est intéressant. Qu'est-ce que c'est? Le contexte de l'exemple. Pourquoi ce prompt est important? Alors, alors, قلنا في الأول. Qu'est-ce que c'est? Oui, what is it? Qu'est-ce que c'est? Deuxième des choses. On va comme exemple. Le contexte de l'exemple. Un contexte pour le use case. Quand je vais une sorte de story, une sorte d'histoire pour embarquer le lecteur dans l'expérience dont je m'occuperai moi-même de la réalisation. Troisièmement, alors on a pourquoi ce prompt est important. Alors pourquoi ce use case, on va dire plutôt, ce use case est important. Bien sûr, le reste, là, ça sera la même chose. Donc, Naya, je souhaite commencer par le use case suivant.
comment élaborer son buyer persona grâce à l'IA générative. Aide-moi maintenant à remplir les 3 attributs demandés. Voilà. Après, bien sûr, je peux lui demander d'agir comme un expert dans le marketing ou le مسائل, role prompting. Donc là, on remarque, voilà, au moins les attributs راهما كيعمروا في الاول. من بعد انا خصني اللي عليا في هذا اليوز كيس ديال الكتاب، خصني نعيش داك ليكزامبل نخدم به بالطريقه ديالي. انا عندي لا ميتريز تكنيك ديال ديك ليكسبيريونس في الماركتينغ باغ اكزومبل، مي او موان لو كونتكست راه عندي دابا. قال لي ايماجيني une entreprise de prêt-à-porter en ligne qui souhaite mieux comprendre ses clients pour personnaliser ses offres et ses communications. Grâce au Gen AI, l'entreprise peut analyser les interactions des clients sur son site web, les données provenant des réseaux sociaux, des enquêtes en ligne pour créer des buyers personnels détaillés. Ces personnels aideront l'entreprise à adapter ses campagnes marketing, ses produits et ses services pour mieux répondre aux besoins de ses clients. انا كيشرح ليا pourquoi هذا اليوز كيس est important. وصراحه la deuxième réponse ماشي هي تنقلب عليها. Donc j'ai pas forcément bien prompté. J'aurais pu lui dire par exemple حاول تعطيني شي كونتكست بحال هذا ليكزامبل هذا كوم سا هو من الاول كندرايفي لا ريبونس ديالو. هنايا قلت ليه الكونتكست كنشرح بان عندنا اون مارك و pour attaquer un marché étranger ولا شي حاجه بحال هكذاك j'ai besoin d'identifier les différents segments de clients باش نقدر نتارغيتيهم مزيان في لي ميديا سوسيو. دونك هو غادي شات جي بي تي عاوني نعمر هاد لي كيسيون هادو بلي ريبونس نيسيسير. وهاد لا ديسكوسيون هادي سي موا كي سوي ان تران دو لا بروفوكي. دونك باش بديت معاه قلت لي فوالا our goal is to generate customer persona profiles for targeted marketing. I'm going to provide you with some information about what I'm willing to do. Bref, je fais une conversation avec ChatGPT et tout simplement je vais juste faire des screenshots ديال ديك لا ديمارش اللي درت باسكو انا شخصيا فوالا جي بو بلوز او موان ندير اون بون كونفرساسيون نخرج بدي ريزولتا اللي كنت كنقلب عليهم اي جيستيم كو دي ريزولتا سون اوتيل بور لو ليكتور. الوغ اون كو هاد لو يوز كيس اون كو هاد الاي بوك il est intéressant même pour vous نتوما vos domaines vos métiers vos domaines d'expertise. Sachez que vos confrères, vos consoeurs ou là les aspirants par exemple logisticien le futur, et si vous êtes un logisticien, ils ont tout à gagner des use cases de la logistique augmentée grâce à l'IA. Donc le principe c'est des use cases augmentés grâce à l'IA et vous découvrez, vous essayez de vous augmenter vous-même كتشوفوا داكشي كتعرفوا ديروه واش كيدار مزيان بالاي اي. et quand vous validez chaque use case ça devient واحد un texte documentable اللي تقدروا تخرجوا به كتاب ديالكم. دونك هذا هو الدوزيام تومبليت اللي خدمنا به بهذه الطريقه هذه. C'est du voilà, c'est on va dire c'est l'expérience qu'on était en train de mener pour s'assurer que chaque use case خرج مزيان. On l'a documenté qu'on stocké à un moment donné une dizaine, une vingtaine, une trentaine de use cases de quoi sortir un livre. وهذا le livre هذا quand même on a vendu منه شي 200 à 300 en l'espace de 2 mois تقريبا انا ومراد. كنا باغيين نصايبو فيرسون اي ليرنينغ ديالو حتى هو mais on a décidé de faire autre chose واحد لقيت. Donc est-ce que vous avez compris déjà de la méthode هادي في deuxième exemple. C'est déjà comme troisième exemple d'abord. Oui, c'est clair, très très bien, parfait. Donc deuxième exemple هو هذا. Oui, on peut faire 5 minutes de pause, questions-réponses rapidement, allez-y. Donc, pour la rédaction, on peut créer un GPT dédié pour nous assister dans cette tâche. Absolument, absolument. ديك الساعات ما كانش جي بي تي، كان غير شات جي بي تي نيشان. دونك كنا خدامين كندوكيومونتيو نيشان دوك لي يوز كيس اوغمونتي. وبصفه عامه فرانشمون هاد دي يوز كيس بار ميتيي c'est un très bon marché. يعني la première des choses نتوما vous en avez besoin vous-même تشوفوا لي يوز كيس كنخدموا بهم لا تبداو غير بالساهلين اللي كيجيكم ساهلين. ça reste quand même du contenu et كتجمعوا une dizaine ou une vingtaine et ce qui vient après c'est peut-être faire ça en lead magnet pour avoir votre propre communauté ou bien le vendre نيشان. donc pour vendre هذاك الاي-book حنا كنا بعناه في واحد لو سيت ويب سميتو gamroad.com très très facile d'accès كاش فيه قوة لي ريستريكسيون. هذا go from $0 to $1. With Gumroad, anyone can earn their first $1 online. Just start with what you know, see what sticks and get paid. It's easy. Et c'est vraiment très très facile comme expérience. Donc voilà, moi,
نوريكم rapidement. كنا كتحطوا لي برودوي ديالكم شحال من سيل تقريبا 484 سيل المهم 1143 دولار باسكو جو بونس شي ايامات كنا رجعنا غراتوي كاريمون دونك لي برودوي اللي حطينا هنايا très très facile de créer sa boutique en ligne et pour créer son produit je pense que ديروا هنا new product ça fait شي vraiment باين تحتاجوا peut-être حاجه وحده هو ان كونت باي بال ولا ان كونت de paiement international mais PayPal fera largement l'affaire يعني احنا كنا بدينا à l'époque غير PayPal et on a commencé à nous faire payer donc voilà sinon pour l'outil الاخر اللي صايبنا به le design ديال cover 99 designs donc هو le site web je peux vous l'envoyer comme ça vous avez une idée صيفط لكم حتى le lien ديال Gumroad donc gumroad.com. Alright, alors, on va 5 minutes de pause, questions-réponses, avant de continuer. Alors, entre parenthèses, on a vraiment la création de contenu au sein de la communauté. Donc, s'il y a des personnes de la communauté libérées qui créent leur propre livre, un métier augmenté, il est qu'un واحد نقدروا collaborer معاه un petit groupe de la communauté encore mieux mais qu'est-ce qu'on compte faire et je compte sur votre leadership et sur votre intelligence collective نخدموا ensemble en bonne intelligence بغينا ان شاء الله que les sous-groupes de WhatsApp ça ils sont pas encore animés au moins ils sont pas assez animés بغينا au moins chaque semaine كنحطوا une problématique métier بحال في HR de l'onboarding ديال un nouveau employé et qu'est-ce qu'on fait كنحطوا واحد الفورمulaire en fait كنشدوا بحال قلنا chaque semaine peut-être les membres de la communauté غادي يحطوا des use cases intéressants غادي نفوتيو شنو les use cases de la semaine ولا حنا غادي نقترحوا كل سيمانه un use case من عند les administrateurs l'essentiel هو عندنا chaque semaine un use case وانتوما كتماينيو كتحاولوا تصايبوا des expériences pour هذاك le use case ou les meilleures expériences qui shortlistaو. Donc chaque semaine il y a on va dire un gagnant plus ou moins, d'accord. باش نشجعوا شويه l'esprit ديال l'émulation de la communauté. هذاك le gagnant داك le use case تاعو تيبقى مستوكي لما كنجمعوا un certain nombre de use cases peut-être 5 10 20 على حسب شنو غادي نديروا في هذا le mécanisme. ودوك les use cases تيوليو كتاب بلو même template اللي خدمنا به الكتاب الاول. Donc ça c'est une manière différente de faire le livre. يعني في بلاصه ما تكتبوا كلشي راسكم il suffit juste نتعلموا ensemble كيفاش نصايبوا des use cases d'augmentation de productivité pour chaque métier ou qu'on rassembléهم ou qu'on صايبوا كتاب ensemble. Là l'avantage de AI Crafter c'est qu'on est partenaire avec la plus grande maison d'édition du Moyen-Orient, c'est Al-Ubaykan. Donc les 10 meilleures personnes, les 10 meilleurs use cases, là ils seront aussi des auteurs rémunérés pour leur travail. Donc c'est des royalties qui seront versées même bien AI Crafters ou les contributeurs. Ça c'est vraiment très intéressant, je partage ça avec vous. Comme ça, les personnes libérées, on va dire, يتلاحوا لهذا الشيء. Moi je compte sur votre leadership. راه la communauté ديالنا بغينا تكون يعني autogérée, يعني حكم الشعب نفسه بنفسه. Et puis vraiment c'est très intéressant parce qu'on va apprendre énormément. Les use cases اللي يحطوهم تكون une base de données ديال la communauté et la crafters et en même temps les membres اللي صايبوا les use cases ils seront rétribués بهذيك الطريقه اللي قلنا عليها. Et ça c'est juste un exemple parmi les exemples nombreux اللي نقدروا نخلقوا بهم واحد un système vertueux de création de contenu au sein de la communauté. OK, alors d'où le deuxième exemple, d'abord je passe le troisième. S'il vous plaît, j'ai juste une petite question. Oui. À propos de Gumroad, est-ce que le principe de Gumroad est équivalent à celui de Shopify? Genre, lorsqu'on met notre produit dans le store, ou est-ce que les ads, Shopify? Shopify c'est pour l'e-commerce. Gumroad c'est pour l'e-commerce des produits digitaux. C'est surtout ça la différence.
Écoute, Non, ma question هي واش bien كنلونشيو sûr, الادز bien sûr, الادز لونسي لاي حاجه. شو هاد القضيه اللي تنقولها للناس اللي باغيين يتلونسيو في الادز، تنقول لهم t'as même pas besoin d'un site web, t'as besoin d'un numéro de téléphone, un compte WhatsApp, une bonne vidéo de présentation d'un produit, un service, et tu lances. Et dès que ça, tu commences. Et sur la base des flux les religiques, là tu vas te dire si mon business marche bien ou là. Parce que تخيلوا معايا بزاف ديال الناس qui investissent الوقت بزاف par rapport à un site web, par rapport à une application, في الاخر ils se rendent compte que ça marche même pas. Donc في الاول يعني الادز راه tu peux le faire في اي حاجه. C'est pas قضيه غامرود ولا لا. حيت finalement une publicité tu vas rediriger une page ou un canal. Ou le canal vraiment l'un des canaux qui sont sous-exploités هما WhatsApp. WhatsApp ça marche très très bien. D'ailleurs entre parenthèses c'est partager معاكم. OK. Donc je vais passer d'abord troisième exemple. Alors, troisième livre, هذا c'est je pense c'est le livre le plus abouti اللي خدمنا عليه avec Crafters. C'est un livre qu'on a fait en arabe. علاش باسكو قلنا في راسنا l'arabe c'est un blue ocean, c'est un océan bleu. Il شفنا l'anglais راه كلشي كيدوي بالانجلي يعني compétition féroce. Le français à la limite راه voilà الناس كينتجو quand même pas mal de contenu. L'arabe c'est encore moins. Donc هذاك la valeur ajoutée اللي نقدروا نصيبوها في une version anglaise ولا française قلنا نصيبوها بالعربيه. و toujours le même principe. Le principe هو كنشدو un métier spécifique qu'on essaie d'augmenter grâce l'IA générative. Du moment qu'on ciblait l'Arabie Saoudite, on s'est dit tiens, on va commencer par une population très intéressante, les business owners, les business leaders. Donc الكتاب سميتو رائد الآمال المعزز بالذكاء الاصطناعي. Entre parenthèses, vous pouvez imaginer أي حاجة قبل من المعزز بالذكاء الاصطناعي. Donc c'est une série بحال pour les nuls. وهذه حفظناها دابا عندنا هاد لا مارك هادي on l'a protégée. هاد الكتاب كيفاش خدمنا عليه بروميير فيرسيون خدمات بالونجلي حيت لونجلي بالنسبه لي انا سي لا لونغ لا بلو بريسيز vis-à-vis de ChatGPT حيت il est très bien entraîné على l'anglais. العربيه مازال c'est encore approximatif بعض المرات. Donc je vais partager avec vous en fait le document de travail pour vous expliquer la méthode de هاد الكتاب. هو بصفه عامه on va se rendre compte que avant de commencer un livre il faut déjà avoir une logique ديال le livre, comme ça accélère la collaboration avec le copilote اللي هو ChatGPT. Donc on part ici je vais chercher le livre فين كنا حاطينو. OK. 16 octobre. Ok, bon, de toute façon, un livre fait une partie, on va dire, plus ou moins statique, des informations génériques, je connais les auteurs, ça aussi on peut le générer avec ChatGPT. كنقدروا نزيدوا ديك الساعات بما ان حنا كنا كنطرقوا للموضوع ديال الذكاء الاصطناعي دوينا على الاف اي كيو بارابور الاي اي دوينا على 7 ديال لي بون زابيتود جبدنا 10 ديال لي زوتي اي اي. Ça c'est comme si on veut c'est comme une certaine structure template qui permet d'avoir du contenu intéressant et rapidement parce que ça on l'avait déjà. Qui le cœur du livre هما les use case. نمشي على use case عشان هنايا en fait la démarche في هذا الكتاب كانت différente من الكتب الاخرين. Parce que في هذا الكتاب بدينا بواحد l'approche différente هو storytelling. On a commencé déjà par identifier, par créer plutôt deux protagonistes. Un homme سميتو عباس الحسين. On s'est rendu compte من بعد كود عباس c'est très risqué في السعوديه حيت السميه ديال الشيعيين منتشره. دونك رجعنا عبد الله من بعد. دونك عباس طلبنا من شات جي بي تي طلبنا منه ديجا يعطينا واحد التصويره هنا بدول اي وطلبنا منه قلنا لي فوالا كنصيبوا كتاب ديال اي اي بزنس ليدرز. On aimerait baser le livre sur le storytelling d'un entrepreneur saoudien qui vise à augmenter sa productivité grâce à l'AI parce qu'il se rend compte qu'il a de moins en moins de temps pour gérer les choses essentielles et il veut se libérer vraiment de هادشي en automatisant les tâches routinières à faible valeur ajoutée. Donc طلبت منه فوالا عاود لينا l'histoire ديال ان سعوديان في هذا الكونتكست هذا اللي ايدونتيفيو به لا باير بيرسونا ديال الكتاب. Et ChatGPT il nous a généré l'histoire ديال عباس. Donc قلت لي انا فوالا بغيتك تعطيني لي تشالنج ديالو اكطويل les opportunités ديالو et pourquoi est-ce qu'il est intéressé في AI et ChatGPT. D'ailleurs ça c'est excellent في le marketing parce que من غير l'expérience de lecture qui sera intéressante on peut raconter l'histoire du livre l'histoire ديال عباس
et en faire une vidéo marketing et susciter la curiosité ou l'intérêt des gens. Je vous la réponse des ChatGPT. Attendez les barrières culturelles. Navigating the cultural nuances of different African countries is complex. Parce qu'on a حطينا en fait عباس قلنا بأنه باغي سكيلي البيزنس ديالو في لافريك باغ اكزومبل. انا بالعاني برومبتيت عباس على اساس عنده دي تشالنج كبار بحال دابا هو عنده شركه مزيانه في السعوديه ولكن باغي سكيليها في باللي كاين واحد لوبورتونيتي في لافريك فرانكوفون. بالعاني اختاريت انا هذا لو سيناريو باسكو la barrière de la langue n'est plus une barrière grâce à l'IA. Et justement, qu'on voit les avantages, on a les challenges, barrières culturelles, différence de langue, manque de familiarité avec le marché, efficacité opérationnelle. Sur mes opportunités, c'est des marchés qui sont pas encore exploités. C'est proposer des avancées en termes de IA et de IoT pour offrir des solutions innovantes, sustainability, etc. Why is he interested in AI and ChatGPT? Donc ChatGPT جاوبنا على عباس. Abbas reconnaît que l'IA et ChatGPT ne sont pas juste des outils mais des ressources stratégiques qui peuvent donner un avantage compétitif, la traduction de langue, la traduction pardon, le market analysis, l'efficacité opérationnelle, les prises de décision rapides. خلقنا واحد le contexte. Abbas ou bien sûr ما بغيناش نكونوا سكسيست نكونوا كندويو على الدراري جبنا واحد دوزيام بيرسوناج شادان الشهراني ودايوغ ميم السميات اقترحهم علينا شات جي بي تي شادان تي صدقات سميه بلاك ليستي في السعوديه باسكو ديال الشيعيين اون سافي با سا مي سكون ا في دو بيان سي كو خلقنا هاد لو كونتكست كولتوريل ديال الكتاب اي اون ميم طون سولنا دي جون في السعوديه الفيدباك ديالهم دونك بحال قلنا شات جي بي تي دائما لا بارتي ديال البرويون. Si on veut chez Haja officiel, il faut toujours passer par une communauté de bêta-testeurs ou là, une petite étude de marché qui est basée sur le terrain. La même chose, et ce qui est bien, c'est que, alors, une fois les use cases, il y a des use cases خاصين بشادان et des use cases خاصين بعباس. و باي ذا واي عباس كنا في الاول عارفينه عنده شركه د اللوجيستيك اللي باغي اتاكي بها لو مارشي سوبساريان افريكان. وشادان عرفناها سي اون مايسترو ديال الماركتينغ وديال لا كرياتيفيتي دونك عندها دي سيرفيس دو كونسلتينغ والمسائل ا بروبوزي لي انتربريز سعوديان. وخلقنا ان contexte de sorte que Shadan elle veut bien tirer profit de la révolution de la femme saoudienne avec tous les avantages d'abord اللي عندهم grâce à la nouvelle politique de le pays. Comme ça les use cases ديالنا تيكونوا parlant le marché qu'on cible. Après d'abord quand on parle les use cases, alors premier use case de augmented business leader, premier use case alors شنو boost my profile in social medias. D'ailleurs ça c'est intéressant. Je pourrais partager avec vous le use case هذا باش نتوما تبروفيتو منه وتخدموا عليه. دونك بحال اللي قلنا كاين دي تروك تكنيك كنعرفوا نديروهم حنايا في اي كرافترز كنابليكوهم على ريوسنا. انا بغينا نابليكو على البيرسون اللي اختارنا. دونك طلبنا من شات جي بي تي حتى هو نفس الحاجه. قلنا ليه فوالا عندنا اون ستركتور بور شاك يوز كيس كاين اون هيستوار. دونك شنو هي ليستوار ديريير علاش غادي يبغي براند راسو مزيان. Donc ChatGPT avec le bon prompt جاوبنا على voilà donc عباس بما ان دابا il est en train de cibler un nouveau marché là il a besoin de retravailler son profil LinkedIn pour être vraiment attirant et attractif vis-à-vis ديال la cible ديالو. La décision خدا عباس شنو هي pourquoi the use case est important ou le temps pour implémenter le use case. شنو ما التولز استعملناهم ومن بعد زدنا بان لا كونفرساسيون مع ChatGPT شنو هي اللي يمكن نحصلوا على هاد l'upgrading ديال البروفيل ديال عباس. دونك سا سيتي بحال اللي قلنا لي زاتريبيو ديال اليوز كيز باش نصايب كتابي. داكور ابخي شنو درنا من بعد نفس العمليه هذيك لا كونفرساسيون مع شات جي بي تي. on l'a juste historisé, on a juste screenshoté les échanges مع شات جي بي تي. s'il vous plaît راه كاين واحد فيكم طارق الصوت عثمان عافاك سور ميوت. انا حيت لي الصوت عشان صافي سي بون اوكي. alors oui donc on disait donc هنا c'était juste le même procédé que في الماركتينغ turbo charger mais l'essentiel هنا on remarque صايبنا واحد deux protagonistes خلقنا لهم le contexte ديالهم grâce à ChatGPT.
ولي بروتاغونيست اون لي ا امبليكي في لا فانتين دو يوز كيز اللي كانوا في الكتاب. دونك هنا سيتي اون اميليوراسيون بالنسبه للكتاب الاول. الكتاب الاول كل يوز كيز في ان كونتكست ديفيرون. هنا on a voulu améliorer l'expérience en faisant un seul narratif. Elle a un seul personnage pour le mener d'un point A à un point B. Donc حنا خدمنا مع هنايا مع عباس باش يطور سون لينكد ان، باش ياميليوري لو بروسيس دو سكرينين في الاي اتش ديالو. يا يو با مال دو يوز كيز. خدمنا على يوز كيز ديال كيفاش هو خدمنا على التصوير غراس الاي اي. دايوغ كاين واحد لوتي زوين سميتو ستوديو شوت، الي بايون بالحق، انا نبارطاجي معاكم في اطار الثقافه العامه. Ça vous permet d'obtenir des photos واعرين. Voilà. Donc هذا هو le template اللي خدمنا به في الكتاب الثاني. C'était vraiment très intéressant comme démarche et ça crée واحد une facilité le lecteur. D'abord, le template اللي باغي نبارطاجي معاكم مزيان، c'est un template اللي نتوما كاملين تقدروا تخدموا عليه à partir d'aujourd'hui. Et je vais vous expliquer d'abord la logique dialo. Et je vous encourage fortement طوروا les compétences ديالكم de rédacteur assisté par l'IA à travers هاد l'exemple اللي غادي نعطيكم دابا. اوكي دونك في بلاصه ما نختار هاد البيرسوناج هاد المره لو بيرسوناج برينسيبال هو انا، يعني البيرسوناج برينسيبال هما نتوما في الكتوبه اللي غادي تبغيو تصايبوا. دابا غادي نفيرمي هاد لي فونيتر كاملين باسكو صراحه دوخوني شويه. Entre temps, si vous avez des questions les amis. Je vous entends pas. Est-ce que vous arrivez à me parler? Je sais pas. Alors, tout le monde est relaxé de vous entendre. صافي مزيان ما عندي ما يتسالكم. Ils sont relaxés de vous entendre. Et très bien, c'est bon signe. C'est bon signe. Très bien. شي حد لي فونيتر عندي انا ماشي ريلاكسي كنت ستريسيت بلي فونيتر. Je vais fermer ça. Alors là je vais vous montrer واحد التكنيك زوينه ديال الخدمه et on va appliquer ça في واحد فيكم غادي نبداو مع الكتاب ديالو ان شاء الله اليوم. اوكي je vais partager l'écran كامل. هذه سي اون فورماسيون اللي خدامين عليها ان شاء الله انا اون بارتناريا مع كرافترز على باش نطلعوا كتوبه ديالنا باغ لا سويت. هادشي سا سرا با انكور لونسي مانتنون. ان توكا هادو ما كتوبه الاولى اللي بدينا بهم هما لي زوتي بصفه عامه اللي كينفعونا في هذا البروسيسوس ديال لا كرياسيون ديال ان ليفر que ce soit format PDF ou la format audiobook. Je vais vous parler rapidement de chaque outil. ChatGPT ما تحتاجش تقديم. هذا سي ان اوتي دو مايند مابين مزيان تعرفوه تخدموا به. Ça vous permet de structurer الافكار ديالكم. Canva c'est l'outil اللي غادي ينفعنا peut-être باش نصايبوا un livre un design وخا يكون V0 c'est pas grave. حنا كنشجعوا بعدا او مون لي V0 يداروا. Google Docs à l'époque اللي كنت كنستعمل باش ناخذ مي نوت مي الصراحه يا با ميو كو نوشن جو بونس شفتو معاكم نزها. Upwork كنستعملوه بور لا فاز ديال البروف ريدينغ، يعني انا ساليت كتابي مع شات جي بي تي ما بغيتش نلونسي نيشان. جو بريفير نقريه بعدا او موان لواحد ميني جروب ديال صحابي كي ابارتين لا نيش بور افوار لور فيدباك. وإلا بغيت نكوميرساليزي نعطيه ان بروف ريدر اللي غادي يقرا الكتاب ديالي وغادي يصحو il va s'assurer que tout est dans les normes. Et donc là j'aurais besoin soit de travailler avec un proofreader que je connais, soit je passe par une marketplace de compétences بحال Upwork. هاد 99 design هو اللي استعملنا باش نصايبوا لو ديزاين ديال الكوفر comme je vous avais dit ديك المره. mais vous êtes pas obligé. انا الصراحه الكوفر ديال كتابي صايبته مع ان ديزاينر كي اكسيلون et je pense c'est بعض المرات c'est encore mieux de travailler avec une personne que de passer par une marketplace, mais encore faut-il connaître les bonnes personnes. Gumroad خلاص. ووردبريس راه هو اللي كينفعنا باش نبيعوا كتابنا الا كنا باغيين نكونوا بلو ليبر كو في Gumroad. يعني غادي نصايب او موان ان ليد ماغنيت. ودايوغ انا كنصحكم avant même de vendre votre livre جمعوا une communauté autour de votre livre. ان اكزامبل هو داكشي اللي كندير في كتابي انا الشخصي. كندير ان تروك تري تري بازيك. كنحط الكوفر ديال الكتاب، كندير ايميل سميه، كندير proposition de valeur soyez parmi les premiers à être avertis du lancement du livre.
un petit storytelling الكتاب في une page صافي. انا ما خرجتش كاع كتابي، تخيلوا ça va me prendre 6 mois ولا 8 mois ولا 9 mois. راه entre temps je peux faire la pub لهاد la page هادي، نقدر les événements اللي كندوي فيهم ندير ان QR code. entre temps كنجمع لي ليد، كنجمع الناس اللي غادي يقراو من بعد كتابي. et je vous recommande fortement هاد l'approche هادي parce que le processus خرجوا كتاب ça peut être long et fastidieux. et ما خصناش تضيعوا le potentiel ديال le côté distribution. et vraiment l'or بالنسبه لاني بوك راه هو لي زيميل، اون باز دو دوني ديال لي زيميل ديال لي بيرسون انتريسي. دونك هذه من النهار الاول انا فاش كان اكومباني شي واحد في الكتاب ديالو ديجا كنتفقوا على لو كونسيبت. اول حاجه كنبداو به هو الكوفر بيكتشر، باسكو الكوفر بيكتشر اللي غادي تاتيريك باش تشري الكتاب. ثاني حاجه هو هاد اللاندين بيج، وثالث حاجه كنكتبوا كتاب كنخدموا عليه. دونك هادي سي لابروش ميم ليكم نتوما quand vous voudrez vous lancer inchallah. Ok, alors, la présentation. Zapier, ça permet tout simplement d'automatiser certains processus, mais vous n'êtes pas obligé d'utiliser Zapier. أنا في الحالة ديال هذيك لاباج كنستعمل Brevo. D'ailleurs, Brevo, j'en avais parlé la dernière fois. À chaque fois qu'un formulaire est rempli, vous pouvez automatiser l'envoi des emails. Ou bien sûr, la Meta, ou peu importe le canal اللي غادي نستعملو pour la pub. 11 Labs علاش ça peut être très intelligent. La première version اللي غادي تكوميرسياليزي وتكون audiobook. حيت audiobook ما فيهش ديزاين، ما en fait ما فيهش الفورماتاج الكتاب. لكن واحد لافاج صعيبه كي كوتوز هي ديال لو ديزاين انتيريور ديال الكتاب. بحال دابا هاد الكتاب هذا راه سان ديزاين، هاد الشيء راه خدمه باش داكشي يكون زوين بحال هكذا بيان ستركتوري ايتترا. سي با جوست كوبي كولي. خدمه اللي كدار جينيرالمون في ادوبي je pense InDesign. Donc هذا c'est le formatage. Et pour éviter la complexité de le formatage, pourquoi ne pas commencer par un e-book, pardon, par un audiobook. Et les audiobooks c'est très très utilisé. الناس ما مساليش forcément يقراو. الواحد تيكون كيتمشى ولا في لا سال دو سبور هو كيسمع كتابك. اوكي دونك احنا دوينا grosso modo il y a quelques outils intéressants في la création de livres. دابا نوريكم لا ستركتور زعما دو كيفاش غادي نفكر نصايب كتابي. اول حاجه كاين دي زيتاب. بروميير ايتاب بالنسبه لهاد الكتاب اللي قلت لكم غادي نركزوا على البراندينغ بيرسونيل ديالكم. خص اول حاجه خصني اون فيزيون غروسو مودو هاد الكتاب هذا علاش غادي ندوي فيه. من بعد كاين الكونتنت ايدياز، كاين لا ستركتور ديال كل شابيتر بحال اللي شفنا قبيله في الكتب الاخرين، وكاين لا بيرسونا اكي اي تادريسي هاد لو ليفر هذا. كاين دوطخ زيتاب من بعد بحال استراتيجيك ثينكين الا كنا باغيين نفكروا بحال ان ماركتور وننجحوا في لو طرافاي ديالنا دو بوين دو في ميم زعما بيزنس. le côté vision pour mieux présenter son livre ou pour maîtriser son business model. et puis bien sûr كاين واحد لا فاز نقدروا ندويو عليها special ingredients، يعني نقدروا الكتاب ديالنا نرجعوا encore plus spécial بحال قلنا الفي زيرو حدها فيها لو كونتوني، ولكن ديك السبيشال انغريدينتس تقدروا نخلقوا اون اكسبيريونس بلو ريش. بحال دابا نزرعوا واحد لا توناليتي ديال لومور، بحال دابا نقدروا نزرعوا دي كونتوني انيكس، يعني شاك شابيتر فيه واحد ان كيو ار كود كيجي معاه، سوا غادي تشوفوا فيه ان كونتوني سوبليمونتير اللي غادي يكون غراتوي، سوا ان كونتوني اون مود ابسيل. تخيلوا عندكم كتاب فيرسيون بابي وعندكم en même temps version e-learning. Donc si vous êtes في le cadre de la formation, et c'est ce qu'on avait fait في الكتاب ديالنا ديال AI Augmented Business Leaders. كنا صايبنا une version e-learning et donc sur chaque chapitre كنصايبوا لهم واحد QR code اللي بغى يشوف لا فيديو، وكاين دي فيديو gratuites وكاين دي فيديو payantes. comme ça كنخلقوا داك لو ديزير الواحد يشري une version enrichie ديال الكتاب. انا جو vais checker rapidement le chat. Voilà, Adobe InDesign exactement. Alright, so ça c'est la structure. Donc انا كنركز principalement la phase de brainstorming. نوريكم انا شكون درت على ليبوك باش نبدا كتابي. الوغ كتابي انا في الاول ما كنتش عارف الكتاب علاش غادي ندوي فيه، دونك كنت كنقول في راسي اوكي جو في دير شي حاجه غروسو مودو شنو بغيت. دونك باغ اكزومبل 100% d'histoire vraie documentée avec des vidéos et des photos de l'entrepreneuriat des conditions difficiles, un livre référence pour tout Marocain souhaitant lancer sa start-up depuis le Maroc en 2024, un guide de vie entrepreneuriat qui te permettra de sauver des centaines de jours. Ça c'est juste تسخينات ديال لو سيرفو باش au moins حنا عارفين بلوز او مو فين بغينا نوجهوا الخدمه ديالنا. ولكن من بعد j'ai trouvé une méthode plus efficace باش نبداو. L'essentiel, le principe هو choisir une niche. La niche ديالي par exemple انا في حالتي ياسين قادري c'est un consultant. Donc غادي نشد voilà genre les consultants.
Je vais télécharger كاع life lessons ديالي depuis mon cerveau. Download my life lessons from my brain. Quand je vous ai dit la méthode la plus forte اللي كتجيني انايا انا si je suis consultant نتفكر دائما في le parcours ديالي de consultant je me dis aha moments نقول في راسي واي اللي واش بصح c'est vrai j'ai vraiment appris quelque chose d'unique et je la formule bien dans mon cerveau. ما يمكنش نتوما تكون عندكم ان دومين ديكسبيرتيز وما عندكمش aha moments في votre parcours. alors هذوك aha moments راه هما لي شابيتر ديال كتابكم. هذاك الشابيتر راه فيه جوستومون كدوم مع داك لي بيرسون اللي بحالكم دي كونسلتون ولا دي وانا بي كونسلتنتس ولا whatever the job. و en même temps vous racontez des histoires. شكون اللي فينا ما عارفش يعاود histoire ديال داك aha moment ديالو. وديك l'histoire vous pouvez même la phaser. يعني مايلستون الاول première fois اللي كنتعامل في ديك السيتواسيون كيفاش تصرفت, deuxième fois comment j'ai évolué, troisième fois comment j'ai encore évolué, ولا quatrième fois comment je suis devenu dangereux في القضيه وكيفاش نجحت فيها. دونك هذا هو القضيه ديال download your life lessons from your brain. هنا define your values باش من الاول نتوما عارفين لي فالور كو فودري كومونيكي على راسكم في داك الكتاب. حيت الكتاب شنو لافونتاج ديالو؟ اكسبيرتيز تكنيك راه عند بزاف ديال الناس, ولكن نتوما vous allez juste raconter de l'expertise des valeurs خاصين بكم qui vont vous distinguer من الناس الاخرين. وكل ما كان عندكم des valeurs vraiment inspirantes كل ما الناس غادي يشوفوا فيكم هذيك l'expertise de manière inspirante. et كل ما دوك الناس غادي يبغيو يتفورماو عندك نتايا ولا غادي يبغيوكم نتوما تكوتشيوهم باسكو لي فالور هيومان ديالكم خرجوا سورتو في هذيك لا ناراسيون. دونك فوالا هادو هما لي برينسيپ غلوبو. هنا في الحاله ديال الكتاب اللي كنت بديت j'avais pas l'intention de le commencer داك النهار le jour même, ولكن j'avais fait واحد لو بوست لينكدين واحد النهار كنت جالس قلت في راسي tiens j'ai bien envie de partager شي حاجه. Et donc j'ai raconté une histoire après 10 ans d'échecs et de déception de l'ancien moi qui souhaitait devenir entrepreneur. J'ai appris des leçons que j'applique systématiquement aujourd'hui. Voici 11 d'entre elles. وداك le post a été viral, تبارطاج واحد 30 fois, je sais pas شحال من commentaires, une cinquantaine, الناس كيشكروني ديال بصح. Et je me suis dit tiens علاش ما نديرش كتاب بهذا لو فورما هذا, هي باش جاتني بهذه الفكره ناكومباني الناس يبرانديو راسهم اترافير دي لايف ليسنز. دونك سي فينو ا بارتير دو سا. اي دونك شنو هي اول ايتاب اللي خصكم هو كونتنت ايدياز, هي تيليشارجي فو لوسون من دماغكم. من بعد شاك لوسون كنقدموها دو سيرتين مانيير كوم دابيتود. بحال اليوم شرحت لكم بصفه عامه مكتوبه كيفاش كنصايبوهم. خصنا ضروري بور شاك شابيتر اون ستركتور لوجيك, بروبليم, سوليوشن, دات, لو كو, شحال الفلوس ما دوموندي, et l'histoire هو le cœur, هو بيت القصيد. وفي الاخر ان بتي ريكابيتولاتيف ديال لي لوسون ابريز في داك l'histoire في داك لو شابيتر. اوكي فوالا ان اكزامبل. الاكزامبل ديالي لا ديبوندونس, tu ne sois jamais dépendant d'une personne. وهذا فريمون هذا لوسون هادي راه عنيد ديال بصح باش تخشى ليا ديفينيتيفمون في دماغي. راه جي سوفير لو كو ديالها كانوا دي زاني, كان بوكو دارجون, كان de la frustration, limite de la dépression. بعد المرات الحمد لله نجيت ما ديبريميتش, ولكن تعلمت اكيل بوين هذاك كل اها مومنت, يعني شي حاجه قصحاتك تيلمون وبارطاجيها صافي تما كاين الفاليو. دونك هنايا بروبليم هو هذا لا ديبوندونس. سوليوشن ان سيستيم سكالابل اي بيان دوكيومونتي. Quand on a un système scalable et bien documenté, là c'est pas, je parle pas du livre, je parle de moi plutôt, de l'auteur que j'incarne. C'est intéressant même pour votre قضيه, يعني à chaque fois vous voulez être indépendant ودوكيومونتيو كاع داكشي اللي كاين في الاكتيفيتي ديالكم, كوم صافي فاش غادي يمشي اكس ما كديبونديش من اكس. اي ميم الشركه راه صعيبه بزاف, دونك فيت اون سورت دائما ما يكونش عندكم الشركه بزاف, و الا كان عندكم شي شريك il faut maîtriser le partenariat باش ما تصيدوش. دونك هذا هو لو برينسيپ ديال هذا الكتاب. هذا لو شابيتر هنا بينت لو الكوست ديالو 8 شهور 500,000 درهم ديال الانفستيسمون. هيستوار اللي كنتفكرها, اللي اشاك فوا كنتفكر ديك لا لوسون شنو هي ليستوار برينسيبال, كنتفكر على باك كومون سا سي مال باسي. انا مون اسوسيي اللي على باس سي مون ميور امي ديك الساعه عماد, كنا انسيبارابل اي سا سي تيلمون مال باسي. اي دوكو كنعاود ليستوار من كيفاش بديت على باك, علاش بديت على باك, ديماراج ديالها, كنعاود لي سوكسيس ستوريز, لي 100 sacs vendus en quelques semaines. ابري كنسمي واحد الشابيتر لا بير ديسيزيون كو جي بريز دو ما في. وانا عارف هادشي جو سوي سور اي سيرتان نتوما كاملين في لي لوسون اللي توعدتو فيهم راكم عارفين ديجا الطريق اللي دزتو منها, حيت لا لوجيك راه كاينه في السيرفو. لو سيرفو اي فا سوفغاردي هذاك لو سوفونير دولورو ولا داك لا لوسون دورمون ابريز, اي دوكو فريمون كديماريو الكتابه كتكون ساهله حيت سي تيلمون ليي ا فوتر بروبر بيرسون. دونك هذا هو لا ستركتور لوجيك. اي اون فوا عندنا ستركتور لوجيك بحال دابا موتيفاسيون ديغيغ الداباغ,
غادي نقول اوكي ليتاب 1 هي مون هيستوار في كيزاكو. ليتاب 2 لو كونستا اللي خرجت به. ليتاب 3 واحد لا بوز سبيريتويل خديتها باش نفكر في ما فيزيون. اي ليتاب 4 كيفاش تلونسيت في الدومين ديال الكوير. وشاك ايتاب كان عنده بيت ديسكريبسيون بحال دابا كيفاش تلونسيت في الكوير. انا باقي عاقل كنت عند صاحبي سامي قلت له خويا راه باغي نتلونسا في الاي كوميرس ديال لي ساك دو كوير اسكو تو كوني كيلكان. لقاني مع عبد الاله قال لي 5 كونتاكت يساوي 1 مليون دولار. تلاقيت معاه في كافي افريكانا في سيدي مومن نهار غد لي ديال العيد. اون ا بيان ايشونجي اي اون ا ديماري. وهادشي هو اللي كنبارطاجي مع شات جي بي تي. دونك فينالمون شاك ايتاب كندوكيمونتي شنو ما اون بريف ديسكريبسيون. شتي بقى ليا من بعد شاك ايتاب تو سامبلومون نطلب شات جي بي تي ريديجيها ليا مزيان دونك افيك ان بون برومبت. دونك هذه لا ميثود ديال كنصايب الكتاب البيرسونال براندين اللي خاص بيا. دونك فريمون سي اسي سامبل. توت فاسون لا فيديو راه باقا عندكم دونك بوفي vous en inspirer من بعد باش تبغيو ديماريو من بعد. بوغ اتر انكور بلو زعما استراتيج ولا استراتيجيك كنفكر شكون هو لا ميور بيرسونا بوغ لير مون ليفر. كنبدا براسي انا انتربرونور ماروكان اللي عنده 25 à 40 ans. تنقول في راسي افون ديتر هاد لو بروفيل هذا شنو كنت قبل وشكون هما الناس اللي حتى هما يكونوا قبل باش يوصلوا لهذا. وهذيك هما لي ميور بيرسونا لي étudiants tech guys, entrepreneurs qui manquent de confiance, les personnes qui veulent se lancer dans l'entrepreneuriat. Donc à partir de la fin, من الاخر تقدر déterminer البديه. وديك البديه هو لا سيبل ديالي. ça me permet même في الماركتينغ ديالي نكون عارف لمن كندوي مع من كندوي. كاين لا فاز ديال الدرافت اللي كنسميها الدرافات. الوغ الدرافت كنمشيو لكاستوم انستراكشنز. دونك كنشرحوا شنو بغينا نديرو. كنعاود شات جي بي تي على راسي باش يفهم البيرسوناج لو ناراتور شكون هو وتنقول ليه مون اوبجيكتيف شنو هو كون فو بوفي لير في ليكرون. وتنطلب منه من بعد لا طوناليتي اللي بغيتو يستعملها في هاد لا فاز دو ريداكسيون ديال الكتاب ديالي. دونك انا كنحط هنايا ام سيتين دو تون. دونك شات جي بي تي تون هادشي كامل كاين في كاستوم انستراكشنز. جو بونس كاملين دابا عارفين شنو هي كاستوم انستراكشنز. صافي كنبدا من بعد لو بروميير شابيتر. دونك شابيتر كوم جو vous ai dit هو داك اون لوسون durement apprise. Elle est composée de plusieurs milestones. Chaque milestone est composé de d'étapes, comme je vous ai expliqué, où chaque étape fait une petite description. Oui, بغيتو تمشيو بعيد كاع نتوما ايوا ديروا هادشي غير بالفويس تو تكست. كريو ان جروب واتساب اللي فيه نتوما بوحدكم كيف ما قلت لكم ديك المره. تعاودوا لي زيستوار ها بينكم بين راسكم صافي. واحد لقيتو جمعتوا الاوديوز كاملين حلوهم للتكست دوزوهم شات جي بي تي انتوما عندكم فيها زيرو الكتاب ديالكم. ماشي بور فيغ سامبل. وفي الكرافتين لا فاز فينال كاين البروف ريدينغ كوم جو vous ai dit دوزو من اب ورك. ولا فاز لا بلوز امبورطون هو البراندينغ والديزاين. دونك فريمون ركزوا بزاف على هاد القضيه البراندينغ والديزاين حيت نتوما يفون باسي انابيرسو الا ما كانوش براندين مزيان. هو ان اكزامبل ديال ان بون براندينغ. علاش داير الدم هنايا حيت الدم ما كينساه حتى شي واحد سا اتير ترو لاتونسيون داكور. والسميه سيريال فيلر برونر كنمشي للبلو اوشن كنبعد انايا. بيان سور سي اون استراتيجي راه يا با اون سول استراتيجي مي هاد الاستراتيجي كتسمى سي جو رابيل بيان ليليفون روز ولا شي حاجه بحال هكذاك اللي مصايبه واحد لو ماركتور امريكان سميتو سيت غودين. دونك داوي عليها مي سا سي لوجيك اون فيت. كتمشيو لواحد البلاصه اللي الناس ils peuvent pas la voir inaperçu, ils peuvent pas passer inaperçu. Donc au moins تبقى في دماغه ما ينساهاش. فيها الدم وفيها الفيلر وفيها الجناح وفيها سيزيف. دونك سا سي فريمون اون فاز تري انتريسونت. اي كومون فير هاد القضيه هادي الوغ غنوريكم كومون جو مي برون باش نصايب هاد لو ديزاين باسكو سي با مون لو ديزاينر مي جو دو بيان برومبتي لو ديزاينر جو دو بيان ديليغي. و باي ذا واي هادشي الاي اي سي vous avez pas هذيك لا مونتاليتي ديال ديليغاسيون وديال لا بون ديسكريبسيون لو بون برومبتين راه صعيب تمشيو بعيد خصو مع الروبو ولا مع بنادم. دونك انا نوريكم كومون جي بروسيدي كوم سا جو vous donne une petite inspiration. Alright. Exactement, Purple Co by Seth Godin. Exactement. Alors, نمشيو هنايا فين حطيتها؟ alors ميراتيغرام كانبان اي اي ريبورتر ها هو. alors دابا لو ديزاينر اش غادي نقول ليه؟ دونك هادشي كنت سيتي ان ترافاي اللي كنت كنديرو في الاول كان برين ستورمي لونيفير ديال الكتاب ديالي. دايوغ ان كونسيبت ترو امبورطون هو لونيفير ديال كتابكم. الكتاب ديالكم عمره ما غادي يتباع الراس سودانمون في ان سيت ويب. ان اونيفير اوتور des newsletters, des interviews, des podcasts, bref, خلقوا une communauté.
Et dans le cas de Kseb Diali, je suis en train de créer une communauté, c'est Failerpreneurs App. Nous qui partagent les échecs d'hier. C'est un exemple, d'ailleurs, vous pouvez faire ça à votre manière, quelle que soit la manière, mais l'essentiel, l'idée est d'avoir une communauté. Peut-être même un groupe WhatsApp, c'est suffisant pour le haut. Alors, Brand Voice, designer, c'est un goulet, je n'oublie que dire à Khoya Soufiane, Kseb against the norm, c'est أول حاجة. Against the rules, authentique, vrai, ما كيحشمش, humain, inspirant, enjoyable, bold, addictive, life-changing, unique, colorful of life, très positif way to talk about failure. اوكي دونك هذه سميتها البراند فويس، يعني الديزاينر اللي تخدموا معاه راه خصو يعرفكم فين غادي نتوما في دماغكم باش داكشي اللي بغيتو نتوما تحصلوا عليه. وبيان سور هادشي اللي خصكم نتوما تحصلوا عليه سي vous êtes pas bon forcément في الماركتينغ ماشي مشكل تعلموا الماركتينغ، ولكن ما فيها باس عاوتاني تشاوروا وتانسبيراو وانتوما تكونوا مقتنعين، نتوما مال الكتاب خصكم تكونوا مقتنعين. وهاد البراند فويس راه هي اللي غتعاونكم تخرجوا لو ديزاين ديال الكتاب ديالكم. بحال طلع هذا في يومين 3 ايام فرانشمون جيتي رافي، جي تيستي سا مع الناس صحابي سولتهم لي ريمارك طراق سي بون اون باس ا اوتر شوز. اي دونك هاد لا فاز تري امبورطونت البراند الديزاين. شنو فيها النيمين. هاد السيريال فيلربرونور ما بديتش بها في الاول بديت ب الوغ مشيت لكانفا. انا كانفا ولا كندير فيه لي درافت ديالي باش نتانسبيرا. جو بونس في الاول شكون درت نوريكم دابا. اوكي وقيلا سوبريميت mais si je me rappelle bien j'avais dit شي حاجه genre how to suck your startup فهمتيني شي حاجه بحال هكذا. دونك لو ميم برينسيپ شي حاجه شويه ديكالي كي va attirer l'attention ديال لو ليكتور، ولكن مع الوقت بانت لي فريمون هاد السيريال فيلربرونور هربانه بزاف واعره بزاف. وبيان سور سي فو مونكي دانسبيراسيون راه شات جي بي تي زور فريند على ليبوك كانت جوجل زور فريند، دابا شات جي بي تي زور فريند في النيمينغ. اي جينيرالمون لو نيمينغ اللي كندير لابروش راه vous avez vu ça في باركيت بولرز تنقول لي فوالا لوبجيكتيف ديالي جو ان جو دو مو اي جو كنحط ليه البراند فويس اللي حطيت تنقول لي هادو هما لي كاركتيرستيك ديال السميه. عطيني ان برين ستورمين 10 السميات. بريف هذيك لا فاز ديال النيمينغ تري امبورطونط باسكو كتجر عباد الله. دونك غادي ركزوا عليه بزاف قبل من ميم افون لو كونتوني ما تناقشوه لو كونتوني تاعكم ما تكرافتيوه. راه النيمينغ هو الاول والبراندينغ هو الاول. من بعد كاين الدرافت الكوفر بيكتشر بوفي فير سا فو ميم بكانفا. لا كوفر بيكتشر فينال 99 ديزاين باغ اكزومبل ولا ان ديزاينر مجهد. وهذا باش لا فاز ديال الكتاب يكون فورماتاج فينال بادوبي ان ديزاين بان اب ورك في لارجمون لافير. ليتاب الاخرى ديال البروموشن. دونك فوالا ان ليد ماغنيت اون بوبليسيتي فيديو un sales funnel. هادشي سي ديال الماركتينغ ديجيتال كيفاش اوتوماتيزيو لا فونت اوتور دو ليفر سكي اون فاز تري امبورطون. دونك سي vous êtes vraiment intéressé حتى نتوما بهاد لو سافوار فير نقدروا نصايبوا une formation spéciale كتاب en partenariat مع كرافترز et on vous tiendra au courant inchallah par la suite une fois la formation تكون واجده. Donc voilà, après je vais vous montrer aussi فين كنستوكي هاد الكتاب ديالي كيفاش كندوكيومونتيه. Donc Notion, comme je vous ai dit, c'est l'outil ultime de la prise de notes. Vraiment, je ne jure que par Notion. Déjà, شخصيا كاع لي بروجي اللي خدام عليهم ميم عندي ان وان مان شو خدام عليه راه كندوكيومونطي في نوشن هنايا. كاع لي بروجي تاعي كاع لي فيديو كي سون انتريسونت كنستوكيهم. ما علينا نمشي دابا للسيريال فيلربرونور. دونك هنا كناخذ ديما لي نوت ديالي. بحال دابا ديرنييرمون جاتني واحد الفكره هي كيفاش نبراندي الكتاب. نوتين ماتش تو سي سو ماتش تو دو باغ اكزومبل. فكرت في اون مانيير دو بريزونتي الكتاب اون فوا عندي دي انترفيو مع لي ميديا باغ اكزومبل تنقول لهم راه سي دي زافونتور ايبيك انتربرونيريال بحال داكشي ديال ايركول واللعيبات. سي كنعاود فريمون دي شوز بويسونت. وهادشي كنوتي اشاك فوا عندي اون انسبيراسيون كنوتي نيشان. بون سي با سا لو كور دو سوجي. هنا كنخلق واحد لاباج في نوشن كنحط فيها الكوفر بيكتشر وكندير التمبليت كامل ديال الخدمه. دونك هنايا بروميير دي شوز هو كنتبع لي شابيتر ديالي. دونك نوشن بوفي كريي دي طابل بحال هكذا بحال دابا كتابي مازال ما سالاش يلا مصايب فيه 5 شابيتر. وشنو هما لي فاز لي ديفيرونت فاز هي لي ميتا بارامتر. يعني كنتفق كنشوف شنو هما لي بارامتر اللي باش غادي نديكريفي ان شابيتر. دوزيام فاز هو شنو هي ليستوار. خصني نختار ليستوار اللي غادي نعاود بها ديك لا لوسون.
Troisième phase, il y a une structure logique de كل histoire, كل هذا. Cinquième phase, il y a ChatGPT draft. Donc une fois كندير الدرافت مع ChatGPT كندوز لا سيزيام فاز هو البروف ريدينغ. يعني بحال دابا هاد لي فاز كاملين لي 5 واصلين للبروف ريدينغ. يعني دابا ديجا كاين ان بروف ريدر تيقرا فيهم كيفيناليزي فيهم. داكور. دونك هادي بروميير فاز اللي كنستركتوري بها الخدمه ديالي. نرجع هنا. دونك عندنا من بعد لا ستركتور. دونك هنايا لي لوسون ديالي شنو هما لي لوسون. هنا غير باش نزوق كندير لي بروتاغونيست ديال الكتاب وهذا كوم سا مدون اونفي تاع انايا نزيد نغرق الكتاب ديالي. بروميير لوسون سوليوشن دات كو هيستوار ستركتور لوجيك كيف ما وريتكم. وهنا كوم اون ريمارك ستركتور لوجيك هنايا ايتاب كل ايتاب فيها الديسكريبسيون ديالها. فوالا اي ا مومون دوني شنو كندير كنشد هادشي كامل وكان برومبتي في شات جي بي تي وكيعطيني هو الكتابه فينال. دونك جو فو مونطري كوا سا ريسومبل. دونك هذيك درافت و شات جي بي تي نشوفوا الدوزيام شابيتر بيرسونال براندين. دونك لا لوجيك ديالو ستركتور لوجيك ديال الكتاب ديال الشابيتر حاطه من الاول. دونك ايتاب ستركتورونت 1 ولا مايلستون نمبر 1 سمي مايلستون. J'entends parler du storytelling since 2013. Ok, prompt, rédige-moi l'étape structurante suivante. Ça fait. كندير كوبي كولي هادشي في شات جي بي تي كيخرج لي هادشي. ومن بعد كنزيد تصاور avec une légende et ça rend le chapitre plus captivant parce que fait تصاور. La même chose عاوتاني rédige-moi l'étape structurante maintenant هادي. دونك هادشي كامل جاي من ديك ليتاب اللي كيخدم بها ديال المايلستون ستيب ديسكريبسيون. من بعد شنو عندي غير هادي. نقدر كاع نزيد نعجن نقول ليه ريديجمو في لو ستيل ديال رامبو ريديجمو في لو ستيل ديال غاريفي توني روبينز على حسب نتوما داكشي اللي باغي ديجاجو كوم ايموسيون. Et puis voilà, donc de fil en aiguille, j'ai obtenu ça 1000 pages. Donc je pense pas que je vais vendre ça كتاب واحد, je vais même faire des tomes. Et je pense que هادو l'expérience اللي كنت باغي نشارك معكم اليوم. On prend واحد 15 minutes questions réponses et puis voilà. Merci de votre attention. C'est beaucoup, très intéressant. Avec plaisir les amis. De toute façon, toute la conversation là, elle est recorded. Vous pouvez la voir Inch'Allah à partir je pense du week-end, de la début de semaine prochaine. Et on profite de 10-15 minutes. S'il y a quelqu'un libre par exemple essaye بكتابو بهاد la méthode هادي نقدروا نبداو نسيمولي وكم ça va vous inspirer même نتوما واخا ما يكونش كتابكم تشوفوا غير les étapes from scratch. Qui est-ce qui est intéressé? On a des questions-réponses. Donc, Excellent. Moi aussi. كيفاش نحسموا بيناتكم دابا؟ أنا الزبط. شكون اللي دوا بعدا؟ إلا ما تفهمش كاين ان تروازيام بيرسون. الصراحة ما كرهناش شي دري حيت أول دري كنسمع اليوم. Non, c'est mieux d'aller avec les questions. Allez-y. Questions-réponses. إلا بغينا نكتبو كتاب غادي نجيو عندكم وغادي تقريونا وتعاونونا. كاين هاد لابروش هادي effectivement حيت فريمون هاد لو برودوي personnellement je m'en occupe à titre personnel et inchallah راه سي ان بارتناريا اللي غادي نديرو حتى انا مع اير كرافترز. دونك on propose هاد l'offre هادي pour الناس اللي ماشي في لا كوميونيتي بواحد certain tarif mais on peut faire des tarifs préférentiels pour la communauté. Je vais parler Inch'Allah مع مراد ومع محسن وزهير ونشوفوا Inch'Allah quand est-ce qu'on peut lancer هادشي en interne معاكم. Donc ça c'est prévu en tout cas. Bonsoir. Bonsoir. Alors je voulais juste partager avec vous. La semaine dernière, vous nous avez demandé de faire une storytelling. Aïe. Et je l'ai faite sur une de mes passions, qui est le handmade. Aïe. Et ça correspondait avec le fait que j'avais terminé un tableau que j'avais fait dans l'atelier. Aïe. D'ailleurs, je l'ai envoyé. Et après, sur WhatsApp. Et après, je l'ai mis sur Facebook. Ah. كيفاش كانوا les retours? Comment? كيفاش كانوا les retours? J'ai eu des retours extraordinaires. J'ai eu à peu près 60 commentaires
et une centaine de réactions. Moi, j'ai تبارك الله. complètement oublié qu'il y avait autant de personnes. Waouh. Partage l'écran تاعك, on est bien curieux de savoir ça, ça fait plaisir. تبارك الله عليك. Tu peux partager ton écran? Bah, c'était sur mon téléphone. C'est sur WhatsApp, je l'ai mis sur WhatsApp. Je vais essayer. Si vous pouvez, parce que je ne sais pas trop le faire, Ah ah. je vous le. Alors, je ne sais pas où est-ce que. Alors, attendez. Et j'ai eu des réactions positives et négatives. Donc, négatives, style, mais c'est pas toi, non, mais c'est pas. Vous voyez tout le côté. tous les côtés que Attendez. Ah là là. C'est sur quel groupe je... Entrepreneur IA. Non. Voilà. Voilà. Je l'ai remis sur le groupe. Khadija, Si vous pouvez. voilà, bien reçu. Et j'ai mis aussi حطيتي التكست ياك ماشي فيديو. là, ma vidéo. J'ai posé le texte plus une photo de mon tableau. Ok. Et tu n'as pas le lien de la publication, comme ça je vois un bête. Alors, je vais essayer sur Facebook. Oui, délire copier le lien de la publication partagée sur le groupe WhatsApp et comme ça tout le monde pourra ajouter de nouveaux likes. Très très bien. Donc bravo Khadija pour l'initiative. Donc s'il y a d'autres questions. بغينا نشوفوا الطابلو. T'inquiète, le lien صيفطوا لنا في groupe WhatsApp. C'est réglé de la problématique. Bonsoir. S'il vous plaît, j'ai une question. Est-ce qu'on peut appliquer la même stratégie que vous venez de dire? Je pose la question en chat pour préparer un mémoire de recherche. Bon, je suis pas spécialisé dans les mémoires de recherche, mais je pense que on peut s'inspirer de l'approche, au moins pour aller plus vite. Donc, faites attention, les méthodes on doit faire en sorte que le travail intellectuel personnel يكون غالب على l'accompagnement des chat GPT. ChatGPT c'est comme une sorte de ghostwriter, une sorte de correcteur. ولكن vraiment la substance le contenu surgit من ton cerveau من ta vraie recherche. Comme ça ما كنطيحوش في المشاكل. Effectivement, pour le dernier message, Zotero c'est un excellent outil pour les personnes libérées les mémoires. Il m'a été recommandé à plein de reprises. J'aimerais bien que vous l'utilisiez, que vous nous fassiez un retour d'expérience. Effectivement. D'accord. Merci. Youssef, Oui. j'aimerais bien qu'on prenne un cas, comme vous avez dit, il y avait des volontaires, je crois que ça serait pas mal. Bien sûr, il n'y a pas de souci. نشوفوا غير الرأي العام. Il y a 5 weeks في chat en France. كنتسنى الشات. Est-ce qu'on finit les questions d'abord ou on passe au cas pratique? En fait, elle a 15 minutes. Donc, apparemment, il y a bzaf ديال les oui. Il y a bzaf ديال les oui, donc ça marche. On va passer au cas pratique. Excusez-moi, j'ai une question si c'est possible. Et là, Ça n'a rien à voir avec les books. Je donne la dernière question. Alors, en fait, j'ai suivi les formations pour faciliter mon travail, mais j'ai pas encore trouvé une solution pour le problème que j'ai. Alors, je travaille, enfin, j'élabore des rapports statistiques, et la première phase, c'est de faire l'assainissement de la base de données, après l'extraction de données et les intégrer dans Power BI. Sauf que j'ai des données qui sont assez, enfin beaucoup de données et ça engendre que le Power BI ça plante, il y a beaucoup de bugs et j'arrive plus à faire l'actualisation des données.
la première question. Ouais, comment faire pour faciliter les tâches et les automatiser? Deuxième chose, c'est que j'ai des fichiers Excel. Je fais de l'extraction avec mon application que j'ai développée. Et je voudrais faire la comparaison entre les fichiers Power BI et ceux générés en CSV. Pour voir est-ce que c'est des données qui sont similaires. En fait, alors, tu peux créer un script Python en faisant un bon prompting et faire la chose grâce à ChatGPT. Alors Mourad, la semaine dernière, كان صايب واحد لو سكريبت بيتون باش كان واحد 400 فاكتور وكان غالطين لادريس ديالهم Oui. وخدا واحد لادريس كتبها بوحدها في فيشي ايماج وطلب من بيتون يلصق لي ديك ليماج في كاع لي فيشي اللي كاين في ان ريبرتوار دوني وخرج ان سكريبت وطلعو صار بيان مارشي. Donc, Il l'a déjà montré. Si vous avez. Oui. comment? Il l'a montré. Mourad, il a déjà montré Ce use case. système. Sauf c'est avec ChatGPT 4, pas le gratuit. Mais صراحة زعما انا شنقول لك انا جو بونس tu as intérêt de documenter على uipad.com. انا فريمون قلت لكم قبيله باسكو ça permet de faire ce genre de choses et d'automatiser ce genre de choses, c'est plus puissant que Zapier. Est-ce qu'on peut faire pour les fichiers Excel, est-ce qu'on peut les rendre en HTML des pages web ou pas? Ouais, اللي كنت تعرف le format اللي باغي تخرجي به oui. Il faut juste bien avec quel outil? وغير ChatGPT غير Zapier قادر الغرض يعني تقول لي pour chaque fichier Excel chaque colonne en fait peut-être que ça peut être du H1 là du H2 là du H3 là du div المهم خاص تعرفي تدوزي من الفيشي اكسل بعدا ال HTML تكون لك اون لوجيك ديال المابين ومن بعد كتقول لي فوالا chaque fois que je vais uploader un fichier Excel في un document بحال هكا par exemple غادي تشد ليا tu vas appeler ChatGPT باش يطلع ليا le contenu HTML على حسب هذه instructions هادو. المهم il faut vraiment crafter يعني ما نقدرش نجاوبك de manière précise mais كيبان لي بان c'est faisable بزابير par exemple ou bien UiPath aussi. المهم l'essentiel des automation tools il faut les pratiquer et كاين aussi le code source hein. Tu peux faire ça juste avec un script Python et traduire ChatGPT. Et vraiment, à chaque fois, si vous apprenez à générer des scripts Python grâce à ChatGPT, Python, tu me connais de l'ajib. D'accord, ok, merci beaucoup. Et moi je propose, j'aimerais bien des problématiques les endcom. Oui. Il doit être listé un groupe spécial de la communauté, بحال دابا نقولوا problématique de la communauté des use cases, كنسميهم use case. و chaque use case normalement ما كرهش لا كوميونيتي يبداو يبارتيسيبيو فيه. عندنا فورم نورمالمون حنايا عندنا فورم دابا راه المهم كاين ان ترافاي افير في لو شونتيي كوميونيتير يعني ما كرهتكمش ديروا لنا لا بريسيون فهمتي في جروب واتساب ديروا لا بريسيون باش شي ريمونتي للطوب ديريكسيون المسائل ونبريوريزيو الشونتيي صافي هادشي اللي كاين هادشي اللي نقول لكم انايا. اوكي ميرسي. مرحبا. Oui, c'est Lik. Comme salam. Une autre question aussi, Youssef, mais déjà, tout d'abord, félicitations pour cette énergie très très positive. Moi, j'ai juste une remarque par rapport à la création de notebook. Est-ce que par exemple, on peut créer un GPT, on peut choisir 3 ou 4 modèles de livres de notebook qui existent déjà, qui correspondent à notre style. On peut demander au GPT de nous assister pour avoir quelque chose de similaire. Par exemple, si c'est Tony Robbins ou... Oui, là, chauffe d'abord. Si la moindre des choses, il y a ton paragraphe. Raconte-le dans le style de Tony Robbins. Et moi j'ai fait ça quelques paragraphes que ça veut dire. Donc il y a la moindre des choses. Donc oui, ChatGPT les auteurs المعروفين il peut répliquer leur style. Il faut juste faire attention. بعد المرات كيبدا يجبد دي كونسيبت ديالهم دي نوسيون تيوريك ديالهم. دونك قول ليه انا بغيت لينيرجي ديال توني روبينز ولكن ما تشد ليا حتى شي كونسيبت كيدوي عليه. دونك ديك الساعه كتحافظ على الكوتي اوثنتيك ديالك.
Et D'accord. vous pouvez faire ça effectivement. D'abord, chaud, ça fait un match tellement jadid. Alors, ما قدرتش نجاوب على les questions. Par contre, vraiment, la logique. C'est juste une réflexion. Ah, bien sûr, mais la logique خصنا نكونوا فيها بصفة عامة. هي عندنا une question نسيو هذيك الساعات نشوفوا dans quelle mesure هذيك l'assumption واش elle est proche de la réalité ولا لا. Donc c'est en craftant on devient crafteur بصفة عامة فهمتي. Donc Youssef, oui. bonsoir. Bonsoir. Je vais vous poser une question. Alors, je crois que c'est la dernière séance ce soir avec de Il est formation bréchot. d'Arman. Il est bréchot. Alors, quelle est normalement demain une séance? Normalement, quelle est demain une séance, je pense, vendredi de No Code avec Salim. Moi, je parle de vous. En tout cas, je voulais juste en profiter pour vous remercier vraiment, vous, toute la communauté, pour toutes les formations que vous avez données à Drumdan. C'était vraiment très, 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 très qualitatif. Et vraiment une pédagogie impeccable. Et on vous remercie vraiment pour cette énergie. بارك الله فيك سيدي. الاسم كريم عافاك ما شفتش. Mais, اسماعيل. بارك الله فيك سي اسماعيل. ايوا n'hésitez pas à me contacter زعما personnellement زعما on est toujours là pour vous inchallah. واخا نكونوا مشغولين mais on aime bien زعما. ما سخيناش السي يوسف vraiment c'est passionnant c'est on est emporté d'ailleurs on vous a pas interrompu presque durant toute la séance vraiment merci بارك الله فيك. en fait, Ça nous fait vraiment chaud au on cœur. a l'impression que, à force de faire de l'IA, vous avez maintenant un esprit vraiment très, très, très structuré. On vous promptez pendant vos. absolument واش نقول لك دابا بحال اللي قلتي كاين دي يوز كيز اللي صافي زعما جو لي زي تيلمون ترافايي كو صافي سي ديفوني ان تمبليت. انا جو بو بارطاجي معكم واحد لو مايند سيت هي ديال سا كومونس بار دي برومبت ça peut devenir من بعد un e-book et par la suite ça peut devenir un logiciel SaaS que vous pouvez faire de no code. Donc la logique applicable elle a un use case bien précis, elle a une expertise bien précise. علاش parce que les outils généralistes راه موجودين et là où vous pouvez vous distinguer c'est avec des choses super précises في des cas في des périmètres très très restreints où la demande elle est assez importante. Donc ça commence par un prompt, ça devient un e-book, ça devient un SaaS, عقلوا عليها هذه مزيان comme ça va vous inspirer de vos produits inchallah. En fait, j'aurais une ou deux petites questions. La première est vraiment assez généraliste. C'est que j'ai le sentiment que vous avez développé beaucoup d'idées de mini-business, de e-book, de petits business, d'opérations. Et j'imagine, j'aimerais bien que vous motiviez un peu tout le monde en disant en combien d'années vous avez éventuellement développé combien et aujourd'hui combien cela vous génère de types de revenus et sans nous dire forcément combien ça vous génère, mais en tout cas combien quelqu'un peut aspirer au bout de combien d'années juste pour que les gens puissent se motiver en mettant ça à la main. Est-ce que c'est suffit d'avoir un compte PayPal finalement et on peut récolter pendant des années le fruit de ce genre de... شوف انا الصراحه الحمد لله عمرني ما كنت درايفي باغ لارجون كنت surtout درايفي باغ لي تشالنج. انا في mes premières années d'expérience في mes 3 premières années d'expérience voilà je suis sorti de l'école très très motivé باغي ندير شحال من حاجه كذا تنقول في راسي ويلي le monde professionnel avec sûrement des choses très intéressantes et je vous cache pas j'ai été un petit peu déçu et vraiment j'ai commencé à philosopher très très tôt. Je suis vraiment perdu. Et moi, ce que je peux faire avec vous, c'est que je peux vous raconter l'histoire dès le démarrage d'IALI. Je vais partager comme le premier chapitre d'Excel. Les faits pas d'IALI. Donc, vraiment, ce qui m'a inspiré d'abord, c'est vraiment le hil dmari. C'est think out of the box. يعني أنا خارج ديك الساعات formaté. خارج من école d'ingénieur, classe prépa, كنفكر بالمات, compétition, كذا. L'informatique peut-être. فهمتيني ولكن ما عنديش واحد لوفيرتور ديسبري اسي امبورطونت. دونك اول حاجه خصني ندير هي خصني نخرج من البوكس من لا ماتريس. كاين واحد ليفر زوين واحد الكتاب زوين بلوتو فيلم سميتو باكيت ليست ديال جاك نيكولسون مع مورغان فريمان. انا نقيدو في الشات باكيت ليست. هاد الكتاب هذا فريمون هاد الفيلم il m'a changé la life. تعلمت thinking out of the box et je peux vous montrer carrément vraiment c'est inspirant. Moi-même j'étais inspiré ديك الساعات ومع الوقت باقي inspiré.
Alors, personal branding, indépendance, action man. Chapitre sur action man. Vraiment, s'il y a quelque chose de très très important de partager avec moi, le passage à l'action. L'action est l'apprentissage. Les idées, les gens en ont des milliards chaque jour. Ce n'est pas l'idée qui compte, c'est l'exécution. Au manque d'inspiration, regardez Bucket List. Ou le film. Alors, à travers Bucket List, طلعت واحد تو دو ليست فريمون مسطيه ريفوز ما كنتش عارف انا شحال من حاجه ما كنتش عارفه كنت كنحلم بها دونك بلاص ما نحط حلم واحد او هازار حطيت واحد 50 حلم اسيستي لا كوب دو موند 2000 سي في 2018 امريكان عمر مشيت لها دايوغ جي ميم با اونفي نمشي لها écrire mon livre et le publier نحنا فيها ندي ماما لازم مازال ما ديتهاش مسكينه المهم الله يسمح ليها bref l'idée je chantais même ma propre musique country avec une guitare عندي un clip donc vraiment نخرج من لا ماتريس نانسبيري راسي شحال من حاجه كنت باغي نوصل لها شي نهار نعطيكم شي اكزامبل apprendre l'hypnose par exemple ولا apprendre tous les états américains juste pour le fun نمشي لا ميك دازت ليام ولكن 50 فكره pour quelqu'un اللي en manque d'inspiration fait des choses qui le fascinent donc why not donc vraiment القضيه je l'ai faite en 2011 قيت الافكار كاملين و j'ai visité هذاك لا ليست في 2024 يعني quelques mois هادي quelques semaines et j'ai réalisé alhamdoulilah que quand même عندي واحد 25% ولا 30% ديال لي شوز درتهم deuxième inspiration هي باتمان علاش باتمان حيت سي ان هوم داكسيون حيت تياخذ لو ريسك حيت كاين واحد لا سين اللي كي مافي فريمون ماركي اللي هي ها هي سي لور دو لا سيكوند تونتاتيف alors la première tentative une histoire dans l'obscurité oppressante d'une prison oubliée bon bref باش كمان ندخل لكم في الناراسيون باتمان كان خصو ينقز من واحد البلاصه لبلاصه اخرى وهذيك التنقيزه سي تنقيزه تري تري ريسكي هو في الاول دار اون بويل سوفتاج يعني دار واحد لاكورد دو سورت الى ما نجحش il va rester en vie فاش نقز بلاكورد كاع ما نجح وفاش حيد لاكورد ديك الساعه تنجح علاش حيت فاش حيد لاكورد il avait une seule option هي ينجح دونك فريمون ديك الخلعه وديك لا بور ديال لا مور وديك الدوبامين والادرينالين جعلاتو يتسورباسا دو لامبورطونس ديال لا بريز دو ريسك وهاد القضيه هادي il m'avait inspiré في الاول نديميسيوني في 2013 ما خدمتش باش نتلونسا لونتربرونيا alors que je savais même pas comment j'allais gagner de l'argent بكيزاكو ديك الساعه donc vraiment d'abord c'est question de mindset من بعد c'est beaucoup de projets في 2010 كنت باغي ندير دارت عمرها ما دارت دارت زوينه هادي عمرها ما دارت الو ايماجيني معايا ليستوار كنعاودها كنت ستاجير ديك الساعات عند زهير خديسي في 2010 وفي الكتاب كنعاود ميم سكرين شوت جو ريميرسي زهير على جا عندي la soutenance قال لي je le faisais pas avec tout le monde je l'ai fait parce que vraiment tu méritais et ça c'est 13 ans plus tard hein, c'est fort j'ai lancé un blog de cryptographie en 2010 وهادشي كامل question d'action c'est pas question de business وصافي يعني الواحد يتبع ديك لا فوا انتيريور ديالو كإنر فويس راه هي اللي غادي تجرك لقدام وفريمون فاش كتكون de la philosophie et de la vision alors chaque expérience راه c'est une étape vers ديك l'accomplissement final اللي كتقلبوا عليه il faut juste rester cohérent et avoir واحد la philosophie claire et précise donc vraiment هاد المثال راه غير واحد troisième projet فلوز هذا c'est une sorte de Fiverr pour المغرب ما نجحش باسكو كنا trop de personnes باش يديسيديو دونك فينالمون ما كناش نتلاقاو وحبسنا ان 22 بوف تا هو ما نجحش عاد باش سانكين بروجي كيزاكو اللي باقي حي جوسكا اودجوردي اللي الحمد لله زعما لقاو واحد لو سوكسي تري امبورطون في المغرب سانكين بروجي سيزيام بروجي عاوتاني شنو نزلوا عاوتاني دابا كنعاود البروجي كيفاش نشأ دابور كيفاش دزت لاكسيون هذا سي مراد في 2016 سبحان الله العظيم الوغ شادنا هنايا الوغ Il y a beaucoup de projets en fait. L'essentiel c'est le passage à l'action. Je sais pas نقول لكم. alhamdoulilah ربحنا même إسرائيل في واحد كومبيتيسيون. خانا جينا الثالثين هنا غير في c'était un screenshot mais جينا حنا الاولى في la fin de la compétition. يعني j'ai vécu des histoires passionnantes. اللي alhamdoulilah يعني كاين un sens au-delà de l'argent, au-delà du business, كاين الفاليو. فاش كتكونوا مركزين على الفاليو كتاخذوا du risque, كتعلموا تخرجوا ديك الفاليو de manière sincère et de manière logique et ça vous pousse à innover. Et finalement كتربيو vraiment le core skills ديالكم. Donc ça c'était كيزاكو بلاتي نطلع الفوق parce que vraiment كاين trop de lignes هنايا. نوريكم غير شحال من بروجي زعما j'ai commencé en fait. كيزاكويز الداباغ ميغاتي ريكو فييرا اي كرافترز والوسط بزاف ديال لي بروجي ماتوا في الطريق
ولكن الفكره هي فريمون هي اسيف جروب باكمان قفطاني امباور اش سير ليسونسيال هو عندكم انسبيراسيون عندكم فيزيون جاست دو ات دوزو لاكسيون ابري سي vous êtes vraiment contraint بغيتو ديروا الفلوس ابروش اخرى هذيك اوكي ماشي مشكل احسن ابروش باش ديروا فلوس هي ديروا بحال الشناوه كوبي كولي ديال ان تروك كي مارش صداش مادام كوبي كولي ان تروك كي مارش كتشوفوا شي شوب ديال الاي كوميرس دروب شيبين باغ اكزومبل شوبيفاي كتبنش ماركيو في اون نيش دوني كتشوفوا لي دي ميور كاين دي زوتي داناليز دو في كونكورونسيال كديروا بحالهم كوبي كولي بالاشهارات ديالهم بكلشي ليهم في بلاصه ما تسيبليو نتوما الالمان والبلجيكا بحال كيسيبليو نتوما سيبليو باغ اكزومبل الجابون والدنمارك وبديتو صافي هادشي اللي كاين يعني دابور سي لو مايند سيت و بيان سور اللي غادي ننجحكم باش ديروا ان بيزنس رونطابل ماشي هو التكنيك راه هو السوفت سكيلز خاصكم تعرفوا تخدموا مع الناس خاصكم تعرفوا تحضروا مع الناس تعرفوا تبيعوا البروجي تاعكم تعرفوا تبيعوا راسكم دونك انا الا بغيتي سي با لو كوتي بيزنس وصافي سي لو كوتي اكثر مايند سيت هو اللي كنديفيني به اكثر مون ابروش ابري بور لو بيزنس بالاي اي بروميير سيونس علاش دويت دايوغ جو بارطاجي معكم هذا لو سلايد دابا نيت Je vais partager avec vous la présentation de la première séance. Je ne sais pas ce que j'ai déjà partagé avec vous là, mais faire les modèles économiques qui sont AI friendly. Alors, cet modèle économique pour tirer profit de l'IA, je vais le télécharger et septembre les cons. En fait, AI Crafters, d'abord, c'était pas l'objectif d'élite, c'est qu'est-ce qui permet de générer l'argent rapidement pour inspirer les entrepreneurs. Donc, donner des expériences rares, générer de l'argent, mais au moins, 0 to 1. Pour le 1 to 100 ou le 1 to 1000, c'est question de marketing, c'est question de focus. Alors vous pouvez commencer à générer un premier dollar, ou le 10 dollars, le 20 dollars, le 50 dollars par jour, mais c'est oui, vous pouvez le faire. Okay, pour passer à 1000 dollars, 10 000 dollars, 20 000, 50 000 dollars par jour, c'est comme le management skills, c'est comme le branding, c'est comme le marketing, digital marketing, c'est comme tu connais vraiment focus le business ديالكم, tu connais lucide ou tu connais stratège. Alors il n'y a pas de secret, c'est le focus qui compte. Donc moi j'ai téléchargé déjà avec le document, comme l'effet des modèles économiques AI friendly. Je le partage avec vous, le groupe. Donc on a entrepreneur IA. Voilà. Je vois le document là vraiment très très intéressant. Et d'ailleurs même les personnes d'entre vous, les براني جينيريو دو لارجون بليا راه كاين دي كارير مع اي كرافترز بحال تكونوا فورماتور معانا راه فو فوايي راه فاطمه الزهراء بدات معنا في لا ماستر كلاس ولات فورماتريس بابا افيك ليا سيم ثينك فور نزهه سيم ثينك فور سليم في النو كود اوكي كاين شي صداع جو بونس المهم علينا اوكي دونك لي زامي انا جو بونس خصني نمشي في حالي دون با لونطون بور ليكزامبل اللي نبداوه وداك الشيء ما كرهتش نبدا معكم بشي اكزامبل ولكن فريمون راه كان شويه ديبي طالع اليوم سكو جو بروبوز المهم ما بغيتش نتونجاج في شي حاجه اللي ما قادش عليها ولكن نقدر ندير مع شي واحد فيكم اون سيونس او هازار وديك لا سيونس تكون بارطاجي في اون فيديو المهم je promets rien mais je peux piquer someone of you guys et on va faire ça et on va partager 15 minutes de la démarche comme ça vous donne inchallah les idées nécessaires pour démarrer le business ديالكم. Donc voilà les amis vraiment ما سخيتش بيكم et moi je pense que je vais parler à Mourad par rapport inchallah لهاد الفكره ديال نديروا واحد un cursus spécial ديال créer son propre livre ان شاء الله تكون اون سويت بالنسبه لهاد الانيشياتيف هادي دونك ميرسي يوسف وي لي زامي بارك الله فيكم ميرسي pour votre énergie Merci beaucoup aussi, Youssef. Merci beaucoup. Si Youssef, la communauté, ça va rester ou les groupes WhatsApp qui existaient déjà? Je voudrais bien que ça reste. Oui, exactement. On va pas vouloir arrêter à mi-chemin haram. Inch'Allah, انا قلت لكم ان شاء الله demain moi je vais voir Mourad et Mohsin, on va parler de tout ça. Parce que vraiment quand vous remarquez là c'est vraiment des vocations c'est quand on parle de no code, développement pas à pas ou l'entrepreneuriat pour nous c'est un monde à part. Donc je voulais proposer à l'époque les amis نصيبوا واحد la filiale spéciale entrepreneuriat
pour les crafters qui veulent démarrer leur carrière entrepreneuriale, vraiment qu'on ouvre le mindset, qu'on ouvre des expériences pratiques de l'entrepreneuriat au Chicago, maintenant. C'est une idée qui me taraude depuis quelques semaines, quelques mois. Donc vraiment, je vais vouloir donner suite à tout ça parce que خاص تكون une suite. خاصنا نمشيو كاملين إن شاء الله بعيد. Et moi je vous remercie très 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 sincèrement par rapport à l'engagement ديالكم pendant les séances. ما سخيتش بكم صراحة. وكنحس بأن الشيء راه certes c'est intéressant بزاف mais c'est insuffisant. إن شاء الله خاصنا نفكروا effectivement في donner suite لهذا الشيء. Donc moi je compte sur vous. Stressé في groupe WhatsApp. قلنا بغينا une suite. Donc si on a une cinquantaine de messages, une quarantaine de messages sur le groupe WhatsApp, ben je suis sûr et certain qu'on va prendre ça en considération le plus tôt possible. Donc moi je vous encourage, dire le stress le groupe WhatsApp, briner la suite la formation entrepreneuriat, ou Inch'Allah, غادي يكون الخير. Merci beaucoup. C'est une question. Merci à vous les amis. Oui, bien sûr, avec plaisir. Peut-être créer un site web e-commerce. Moi, je vais dire Odoo ou la Shopify. لا شوف اودو مزيان باسكو فيه بزاف ديال في لا جيستيون ديال لاكتيفيتي كامله كي انتيغري يعني ما بين سي ار ام ما بين لا جيستيون ديال لي اوبيراسيون ما بين جيستيون دو بروجي سي اون سوليوشن كومبليت. Moi je pense la communauté كاين واحد لا بيرسون كي ميتريز انورميمون اودو عندك نزهه بعدا تبارك الله عليها في اودو نزهه الغريسي لا فورماتريس ديالكم في البرودكتيفيتي بالاي اي وعندكم سعيد بلوتو سعد الاسماعيلي حتى هو تبارك الله اكسبير في اودو. هما اللي غادي يجاوبوكم مزيان على لا كيسيون مي جو بونس Odoo c'est très intéressant pour une solution complète. Pour Shopify, c'est la meilleure solution pour démarrer rapidement, pour faire simple. D'accord, merci. Avec plaisir. Et ouais, moi, je compte sur vous باش stresser le groupe WhatsApp comme ça on se revoit bientôt. Ça fait C'est déjà fait ça. C'est déjà envoyé. Le max de messages, فهمتيني comme ça نيشان. Ça va data. Je vous ai envoyé un message avec un lien, si vous pouvez, s'il vous plaît, jeter un coup d'œil sur un des articles que j'avais écrit il y a quelques années. Bien sûr. Et pour savoir si on peut en faire quelque chose, peut-être un e-book, etc. Parce que j'avais commencé, mais j'avais arrêté, voilà quoi, à mi-chemin. Inch'Allah. En tout cas, ce que je vous recommande, على الأقل هذا le mindset اللي دوينا عليه pendant هاد les séances هادو حاولوا تابليكيوه حيت المايند سيت راه سابليك شاك سكوند. والقضيه اخرى هي لي زوتي دوت عليهم اكسكاليدرو نوشن هاد لي زوتي بريفو المهم تفاميلياريزاو معاهم اي فريمون سي جوست لا ريغولاريتي يعني نص ساعه في النهار افير دي شوز كي فو باسيون كي فو انسبير بهاد لي ميثود هادو راه فوز الي ايفولوي ا 100% كونوا عندكم اليقين. Et voilà, Inch'Allah, on se donne rendez-vous très prochainement. Et très bonne fin de soirée et excellent fin de Ramadan, Inch'Allah. Et surtout, on se revoit prochainement, Inch'Allah. Inch'Allah, merci. Tabarakallah alaykoum. Merci beaucoup, Youssef, et à très vite, Inch'Allah. Tabarakallah alaykoum. Merci beaucoup, les amis. Au revoir tout le monde. À bientôt. Au revoir tout le monde. Au revoir.